Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpakalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Mayo 26 sa tuig 2026. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurmaan, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita. Suspect sa pagpatay sa negosyante sa Ledesco Village sa distrito sa La Paz natumod na. Police Captain Jimmy Lacuesta ginpanawagan na suspitsado nga magsungkang. Samtang Iloilo 4th Engineering District nag-file sa complaint sa Santa Barbara Municipal Police Station patok sa tatlo ka mga kawatan. Na-recover naman sa talatapan ang 23 ka mga solar lights. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, Cleveland Cavaliers temprano pa nga napapahuway sa New York Knicks. Wagin magkabalo sa New York Knicks aton sini nga or New York Knicks ang Cleveland Cavaliers na sweep gid sila. Amo ning hambal malamanwa nga clean sweep victory nangkon sa New York Knicks sa batok diri sa Cleveland Cavaliers. Masubo karon iya ang pamatsagan sa mga players sa Cleveland Cavaliers bangod nga ti wagin ini sila iya magka-score sa series mga kasimanwa, bisan isa lang abi kadalagan wagin sila sa may na-record. Why na ini sila ginatagan pa sang nagakigo siniya karon nga tsansa or kay gayunan sang mga bataon nga players sang New York Knicks kag kasubong nga ini sila nagapakita sang ila sini nga sitwasyon sa karon mga gutom sa kampyonato. Sa aton sini nga mga kasimanwati sa karon amo ini ang isa sa mga kaygayunan nga kung sa diin ang New York Knicks mga biyan ang nagkampyon sa bahin karon sa Eastern Conference Finals, Eastern Conference Division. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa di ko madumduman pa sa aton sini nga mga kauturan, malawig man mo, no? Malawig man iya nga tsimpo nga nakasulod sa finals ang NBA o kun ang New York Knicks sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ti waiting na ini sila, nagahulat na ilamang sini sila banwa, no? Kon sano or sino ang ila sini nga tubangon sa aton sini nga mga kauturan sa bahin karon iya sa Oklahoma City Thunder kag San Antonio Spurs. Sa aton sini karon nga mga kabumbo o kon sino gid man dira ang tubangon sini nila ang sa tunga sa New York Knicks or sa tunga sa Oklahoma City Thunder kag San Antonio Spurs ang Game 1, no? Game 1 hiwaton sa Hunyo 4 las 8:30 saga sa aton sini nga mga kasimanwa dito sa Western Champions Arena, no? Kung sino mang champion sa Western Division ang game number 2 dito man gyapon sa kung sino ang magkampiyon sa tunga abisang OKC kag San Antonio Spurs. Sa game number 3 pa ma-enjoy sa New York Knicks ang ila sini nga home court advantage dito iya sa Madison Square Garden Arena. Sa aton sini karon niya mga kabumbo hasta na game number 4, no?
game number 4, Madison Square Garden dayon. Pagka game number 5, home court naman sa ila sining maging kasumpong. Game number 6, balik sa Madison Square Garden. Kagang game number 7, no? Sabay naman sa Western Division Champion mga kasimanwa. Tikon hasta pa lang niya sa 4 ka game. Madaog na sa nga, for example, masweep naman na bisang New York Knicks. Hindi na niya maglalabot pa yan sa game number 7 sa aton sini mga kabumbo, game number 5 or game number 6 until game number 7. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan ti New York Knicks ang naka-advance sa 2026 NBA Finals sa labing una nga kayunan since 1999 matapos nga makumpleto ang 4-0 sweep pabatok sa Cleveland Cavaliers sa Eastern Conference Finals sa inalom ini ni Coach Mike Brown. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, puwerte ang yuhom sinibanwasang mga former Knicks player. Kasubong na lang iya banwasang isa man sa mga nangin Hall of Famer. No? Was only one, si Carmelo Anthony. Araman ang presensya sa iban sining mga legends sa bahay niya sa New York Knicks. Ang ati siyempre sa aton sining mga kuturan, grabe man ang kalipay sa nangin kadalagan sa ila sining former team. Ang Conference Finals MVP was only one kundi si Jalen Bronson. Kagang sentro nga si Karl Anthony Towns among nagpanguna sa sining paglampaso nila sa Cleveland Cavaliers. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, first time sa franchise or first sa franchise sa mga biyan NBA Championship sa sulod sa 53 anyos matapos nga tinapaslawan ini sila sa itong 2-1 deficit batok sa Atlanta Hawks sa opening round. Ang New York mga biyan, ang New York Knicks, ang gulpiada lang nag-switch ini sila kag nangin makabing historically destructive playoff force. Sa aton sinikaron niya magkasimanwa, duhagid ka timang ila siningagin sweep mo sa aton sining mga kabumbo, no? Gin-sweep man nila Philadelphia 76ers sa aton sining mga kasimanwa, back-to-back sweep batok sa Cleveland Cavaliers. Sa aton sining mga kuturan sa karon, ang New York Knicks ang mayara sa 130 wins and 93 loss no sa Rocket Arena. Sa aton sining karon niya nga mga kabumbo, mapropinot kag medyo mambal naton lunsay bataon ang starting 5 sa New York Knicks. Ara dira sa Jalen Bronson, Josh Hart, Mikal Bridges, kag ila sini iyang power forward si OG Anunoby, no? Kag sentro nga si Karl Anthony Towns. Ang mga key bench contributors mga biyan, sanday Miles McBride, Landry Shamet, Mitchell Robinson, Jose Alvarado, kag Jordan Clarkson. Ang may dugo nga Pinoy. Poti laban-laban na sinibanwa, makangko na isang sing-sing ang Pinoy nga may dugo, Pinoy sining nga player. Nagampang mga nisang ilas Pilipinas nga si Jordan Clarkson. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Oras naton 42 minutos na nakaligad sa takna sining las 11 sa palatuntunan. Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Ang pag-asa din nagpagwa naman sa ila sining advisory may kantanan sa sining 48 ka mga area sa bilog sining pungsod Pilipinas nga maka-experience naman sa danger level heat index mga biyan. Subong adlaw ang danger level sa aton sining mga kabombo yara sa kategory 42 to 51 degrees Celsius. Ang danger level sa aton sining mga kasimanwa, mabatyagan mo ang heat cramps, heat exhaustion, kag posible kung malawigan ikaw sa pagtiner sa mainit sini iyang or ma-expose
sang malawig sa mainit ka tiyempo, posible ini banwa nga mangin heat stroke sa aton sini karon nga mga kauturan. Ari ang mga lugar nga yara sa idalom sang danger level Tugigaraw City, Cagayan, San Ildefonso, Bulacan, Kamiling, Tarlac, Sangli Point, Cavite, San Jose, Occidental Mindoro, Puerto Princesa City, Palawan, ang sa idalom sa 45 degrees, Dagupan City, Pangasinan, Etsaga, Isabela, Ambulong, Tanawan, Batangas, Cuyo, Palawan, 44 degrees Celsius, ang Baknotan, La Union, Kasiguran, Aurora, Iba, Zambales, Muñoz, Nueva Ecija, Masbate City, Masbate, ang Pili, Camarines Sur, Rojas City, kag Iloilo City. 44 degrees Celsius kita diri sa aton sini nga mga kabobo sa aton nga monitoring 43 pa lang. May tsansa ini nga maggasaka pa sa aton sini nga mga kuturan gani abiso palinton pahanumdom sa mga kabombo naton nga likawan anay ang paggabulad sa tuman kainit nga panahon. 40 degrees sentigrado naman sa Lawag, Ilocos Norte, Batak, Ilocos Norte, Apari, Cagayan, sa may Bayumbong, Nueva Vizcaya, Baler, Aurora, Infante, Quezon, Coron, Palawan, Virac, Catanduanes, Mambusaw, Capiz, Dumangas, Iloilo, Catarman, Northern Samar, Catbalogan, Western Samar, Borongan, Eastern Samar, Giwan, Eastern Samar, Maasin, Southern Leyte. Mainit man, nagalabot sa 42 degrees Celsius sa Ilocos Sur, Calayan, Cagayan, sa may Clark Airport sa Pampanga, sa may Subic Bay, Olongapo City, Hacienda, Luisitas, Tarlac, Alabat, Quezon, Los Baños, Laguna, Aburlan, Palawan, Daet, Camarines Norte, La Granja, La Carlota, Negros Occidental, sa may Tacloban City, Dipolog, Zamba, Zamboanga del Norte, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Cagabutuan City. At isa aton sinikaron niya nga mga kauturan sa liwat palinton nga hagan-hagan lang kag hindi gid na masabi nga maggabulad sa initan kon ang trabaho yara sa paggabulad sa initan mas labi nga nagakangay gid sini banwa nga magpuro pahuway mananay bisan na napulo lang siniya ka minutos no sa aton sini nga mga kabombo para nga hindi matamaan sa paggabulad karon sa init sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Nangin kahalamutan pero dayaw ang mga pulis dito sa Thailand engineer no ngaman kay ti may ginasundan ini sila nga isa ka distributor no nagapalaptas ang methamphetamine na pills no puser no nagabaligya sa illegal nga droga no ti parang ila sila nga madakpan sakto no why na ni sila ya sila nga may masami dlaganay pag dlaganay dito na kagamabtan may ginapusasan na iyang may ginapusasan ng subject person mula inhinyeraw tapos kinambal nga dakop ka sa bypass operation nga ginpatigayon sa Amusini nga Station Drug Enforcement Unit. May kinamatarong ka sa pag-amusini, musadto, ginadakop ka, ari patigayon na mo ng search. Wala. No? Ang ginhimo sa mga Thai police, sa aton sini nga mga kabumbo, nag-disguise sila nga miyembro sila sang Thai dance troupe sa Thalwang, no? Loop Buri dito sa may Thailand mo sa Marika sa aton sini mga kasimanwa. Yawan sila natabo sa aton sini mga kulturan dito kuno kag nag-disguise ini sila undercover cooperatives. Ang mga dancer ti kay normal nito yamo sa Thailand sa aton sini nga mga kabumbo nga ang mga lalaki nagababaye. Amo na ganing may ginatawag sila mga lady boy. Tinormal na to ya kag kung makita nyo sa inyo sini nga mga masabi makita ninyo sa social media nga naga-selfie sa ispiho tapos nagambal siya nga one day in Thailand. Tapos mambal yun 1 week in Thailand. Matamat may transition tapos magambal yan nga
1 month in Thailand. O, nag-transisyon na sa Diyong Dubai. Tapos ka ba sa warikap? O, mahaw, noy? O. O, sa aton sila nga mga kamumbo. O, ti karon sa aton sila makasimanwa, para nga hindi maduwa-duwahan, nga ini sila magkatapo sa pulis, ara abi sa ginatawag siniyang drug enforcement unit man, kumbaga. No? Kaya mga officers, nag-disguise sila nga kabahin sa troop dancers. No? Ang ila sining no, ang suspitsado, wala niyo kung sino ngalan sang suspitsado, ang naka-blur ang mata sa picture. Amo ni si Meka Fa Wap Wap. Si Meka Fa Wap Wap sa aton sining mga kauturan na recover ining 53 ka methamphetamine pills, masobra 200 ka plastic bags para sa distribution, mobile phone sa nasambitan sining lugar, no? Sa aton sining mga kabumbo, ang suspitsado nagapangatubang sa category 1 narcotics sa pagbaligya kag subong man na unauthorized online slot machine. Nag-operate ini siya kay may panahuran pag inisagli. Ang individual yara karon nagapabilin sa police custody, nagahulat sang further legal proceedings kag iga-sumiter ang mga ebidensya sa local station for prosecution, no? Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Sa bahin sa Thailand local media, ginambala ng mga pulis, kumbaga pa ko sa aton di sila gaynon. Sir, makuha ko sa sang documentation, makuha ko sa picture for documentation. Nya sir, hatagan ko kumuha na isang tsansa nga mag-ilis. Tiyambal sa mga pulis, hindi na. Why na ilis-ilis pagkita dalawat. Engineer, no? Ang pinaka ko ginang ang akon gin sinadriya nga makabig naton nga do anyway do ining tatlo ka pulis ni ang may red and gold, ang gold tapos ang nagka-maroon magarbo ang ilang sini nga production, no, bunggaitan. Mga kasimano. Ang isa niya si Serias to nga tido ano this guy si engineer do mala Spider-Man guro ni, no? No? Tapos ang isa do ka-common sang iya siniyang costume ining naka-green kay do masami makita nato diya sa dinagyang niya, no? Operative maning naka-blue, engineer, no? Basi do amo lang ni guro ang tunay nga babayi sa ila pero duwa-duwa pa ni, no? Sa aton sini nga mga kabumbo amo man gani banwa nga kadamaan sa luyag nga mag-transition, no, sa pagkababaye dito nagakadto sa Thailand. Kaga dito sila yan nagapatigayon sa kung ano man sila nga mga enhancement, no, para nga ti luyag nila nga ma-achieve ang kung ano man ang ila siniyang kagustuhan sa aton sini nga mga kabumbo, no, pero nakapa-Thailand yun man ko prodasig lang. Do mga 30 minutos na guro balik man ko dayon, engineer. Ang greetings so nga nabalaan ko. Iya mo na Sawadi ka. Kung aga pa, mahaw noy. Ginambitar mo siya nga. Mahaw. Kung unto, sawadi ka, nyaga noy. Kunti siyempre kung gabi, sawadi ka, nyapo noy. 30 minutos so lagi tiner ko to sus Maria Gagusip. Anyway, pero kumbaga pa sa aton silbang kuturan, amo niya ang matutuod sini nga trabaho sa aton sini kapulisan mo labi pa kon yara ikaw sa ginatawag sini balang ginatawag sini nga undercover. Tanan-tanan na iya sa aton sini mga kabumbo. Pero hindi man na diya magpano. Hindi niya dali-dali nga mapapirdi ang mga pulis sa pungsod Pilipinas nga man. Sa aton sinima kasi manwa, damo pagid man na dire na balaan nga mga all undercover lang sa aton sinima kapulisan. Way ka kabalo ang taong grasa nga galabay-labay na sinyo basi ko intel na. Abi bugnuha ka magkuta kung sa diin sa nga unit na assign. Do parehas man to sa kilala ko bla. Kanya noy. Makol mo may naglibo di kinataho antes ko magbakal gi mangkot ko sanay ko na
sa diin sa nga unit na asay na. Ang bali sa kunya araw-araw ka man imo sir do maribalaso man tanan si mo. Sa laan to tanay agaron nga intel di ka puliso. At anyway, sa aton sini nga mga kuturan amo man ang ila sini nga trabaho kon na-assign sa bahin karon iya sang undercover. Pero ti kung mag-amo sini mga dance troupe no, hindi kaya mag engineer, hindi ka mo ditsura sa mga dance troupe. Mga nagasaot, di kaya magduha-duha sini nga mamba nga do hindi na dito bakit maya na mag-amo ka daw. Sa aton sini mga kabumbo, pero ti sa gyapon sa aton sini mga kuturan, amo na blang nila nga kung gusto, damo pamagi, kung hindi gusto, damo balibad. 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Diriman sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa unto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. Ti sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo ining ginaistoryahan man karon na balabanwa no nga magkabig sini naton iyang ining pagkakabig sa pahayag ni Senator Amy Marcos ang video presentation niya no ginatawag sini iya nga magluwas nga ti daw nag Inday Baniday, but in fairness sa kay dalita Inday Baniday isa man siya sa mga bantog kag maayo sini nga sahi isang journalist no sa iya sini nga tiyempo kag sa mga programa ganito yan ni Inday Baniday mga kontrobersiya ang ginapasabat to ya sang minatod. Di karon sa aton sini magkuturan gintawag sang minority bilang propaganda tool kag fake news. Ining nasambitan karon iya nga video presentation ni Senator Amy Marcos kay iya naglamang gani niya gina-withdraw kay daw ay nakuno sang pagkantuan man sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti kapin paginamanwa kung truth seeker ikaw kag ang imo sini nga ginapatpat ang lunsay man lang niya kamaturan mabudlay man gani kung kaisa mo. Pero ti sa aton sini nga mga kuturan anon mo kay sabahin sa inya media katulad naton diri sa Bumbo Radio no amo niya ang aton sini nga butsilingon amo niyang ginakabuhi naton ang pagpalapnag sang eksakto kag matutuod sini nga balita kag amo man sini banwa ang nangin pundasyon sang Bumbo Radio Philippines. Mga dugo nga naula bangod gid lamang sa aton sini mga kasimanwa sa pagpanindugan man naton sa ustisya kag kamaturan. Ngati sa tagsa ka mga isyu nga aton sini nga ginadala ginapangita ginaton iya ang kamaturan kag ining mga fake news ti simpre sa aton sini nga mga kabumbo amo ginaang pinakaimportante sanan nga hindi kita dalahig or hindi kita iya matiplang sa mga sala nga mga impormasyon kag lunsay patalang. Sa nasiling ko na nangin foundation sa Bumbo Radio Philippines ang kamaturan, hustisya kag kamaturan ngati katulad iya banwa sa mga nauna diri sa aton no the likes of Bumbo Rino Arcones, Edis Wide ngati naulang ila sini iya nga dugo sa pundasyon no sang integridad kag kredibilidad sang Bumbo Radio Philippines sa pagplastar pagdiga sang matutuod sini nga mga impormasyon kag way nagapatalang sa aton sini nga mga kuturan titubtob subong aton sini nga ginapadayon ini no nagapanindugan gikitaya sa hustisya kag kamaturan. Ginasunod ginamon ang banas sining mga Bumbo Radio martir. Ang hindi ko lang masunod ang maupod sila sa tarpaulin. Sa aton sini mga pero sa gyapon sa aton sini mga kuturan no amo niya ang panindugan naton dire sa Bumbo Radio no sa aton sini nga mga kasimanwa hindi man basta-basta ang ginataya naton dire sa aton sini nga matag palamati sa ngalan sa siling na naton sang hustisya kag kamaturan. Sa aton sini karon
nga mga kabumbo. O, kung maglabot sa punto nga ang kuno ng kabuhi naton bangod man nga ti kita ang nagasandig lang niya sa hustisya kag kamaturan, ang mambal ko lang, siguraduhan nyo lang kay basi baka return fire hindi nyo masagang. News Inter na ta? Oh. Tigya! Mga dalagkuhan ng mga balita kag impormasyon bantayan sa Bumbo News Center Balikanta. Ang mga nagapaw ng mga balita lokal sa aton man sinibalay nga pagpangalagad sa gihapon diri sa Bumbo Hanay, Saudto. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-26 sa buwan ng Mayo, taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita, 18 katao pinaniniwala ang natabunan sa gumuhong gusali doon sa May Angeles City, Pampanga. Ang Department of Justice naman hindi na maglalaan pa ng reward money para sa paghahanap kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Pinapasagot din si Attorney Jimmy Bondoc sa kinaroroonan ng senador. Ang Defense, Seguridad at Ekonomiya ang unahing agenda sa pagpupulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Prime Minister ng Japan ayon sa Department of Foreign Affairs. Mga Pilipino naman sa Ukraine ligtas at accounted kasunod ng panibagong pag-atake ng Russia ayon yan sa Embahada ng Pilipinas. Sa ating palarong pambansa update mamaya mga kabumboy sa pong atletang agsurnon. Target ng Olympics 2028 matapos basagin ng isang record na 22 taon na hong hindi nababasag. Yan po sa marathon. Sa international news naman, US military naglunsad ng panibagong pag-atake sa southern Iran sa gitna ng umiiral na ceasefire. At sa ating sports news, abangan din mamaya ang New York Knicks. Pasok na sa 2026 NBA Finals. Haharapin ang mananalo sa pagitan ng San Antonio Spurs at Oklahoma City Thunder. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinaniniwala ang mayroon pang 18 katao ang natitirang natabunan sa gumuhong gusali sa may barangay Balibago sa May Angeles City sa probinsya ng Pampanga. Ayon sa lokal na pamahalaan, ngayon pong Martes. Nitong gabi ho ng Lunes, tuluyan ng winakasan ang rescue operations matapos mawala ng signs of life sa lugar. Kaya naman sinimulan na ang retrieval operations ngayong araw. Ayon kay Regional Fire Bureau spokesperson Maria Leia Sahili, nakasagap pa ng signal ang mga thermal sensor noong Lunes ng umaga, subalit wala nang natagpuang nakaligtas o wala na hong nakitang bangkay. Anya, karamihan sa mga nawawala ay mga construction worker na natutulong sa site ng maganapang trahedya. Pahayag naman ng lokal na pamahalaan at ng Bureau of Fire Protection, ibinatay ang bilang ng mga nawawala sa ulat ng mga kaanak na naghahanap pa sa kanilang mga mahal sa buhay. Nauna nang na-recover mula sa gumuho gumuhon siyam na palapag na gusali ang 14 na biktima. Kabilang dito ang isang lalaking Malaysian national at 2 construction workers, habang inaalam pa ang pagkakilanlan ng 4 na biktima. Sa kasalukuyan, hindi pa matukoy ang sanhi ng insidente. Gayunpaman, sinisilip na rin ng mga investigador ang ulat ukol sa iligal na pagpapatayo ng 10 palapag para sa isang swimming pool na hinihinalang nagdulot ng labis at hindi kalkuladong bigat sa estruktura. Ang nasabing karagdagang palapag ay wala sa orihinal at aprobadong disenyo ng building permit noong 2023. Kung saan malinaw na hanggang 9 na palapag lamang ang pinahintulutan ng pamalang lungsod ng Angeles.
Samantala, iniulat naman ng Embahada ng Pilipinas sa Warsaw na ligtas at accounted ang lahat ng Pilipino sa Ukraine kasunod ng panibagong missile at drone strikes ng Russia sa Kiev na kumitil na sa 4 na buhay at kinasugat ng humigit kumulang 100 katao. Simula nitong nakaraang weekend, patuloy nang sinusubaybayan ng Embahada ang kalagayan ng maliliit na komunidad ng mga Pilipino na nasa Kiev at nasa iba pang lungsod ng Ukraine. Una rito, naglunsad ang Russia ng magkakasunod na pag-atake gabi pa lamang ng Sabado gamit ang mga drone at hypersonic Oreshnik intermediate range ballistic missile. Ginasak nito ang dose-dosenang kabahayan, paaralan, pamilihan at isang museo sa Kiev. Kinumpirma naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hindi naharang ng kanilang air defense ang lahat ng ballistic missile na ang karamihan ay sadyang tinarget sa kabisera. Ayon naman sa Russian Defense Ministry, ang pag-atake ay ganti sa umano'y pambobomba ng Ukraine sa mga sibiliyang pasilidad sa loob ng Russia. Isang paratang naman na mariing itinatanggi ng panig ng Ukraine. Sa iba pang mga malalaking balitang naganap ngayong araw na ito magkakabombo ang Justice Department. Sinabing hindi na raw ito maglalaan ng reward money para huyan sa sinumang makapagtuturo sa magiging lokasyon ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Sinulatan din po ng Justice Department si Attorney Bundok para ibahagi ang kaalaman ukol sa kinaroroonan ng naturang mambabatas. May update po dyan si Bombo Grant Hilario. Yes, Bombo Genesis, binigyan din ng Department of Justice na kanilang hindi na ikinukonsidera ang paglalagay ng patong sa ulo ni Senador Bato de la Rosa sa sinumang makapagtuturo sa kanyang lokasyon. Ayon kay Justice Secretary Frederick Vida, mayroon ng impormasyon na tatanggap ang makatulong sa kanilang paghahanap. Ngayon pamana, patuloy na nanawagan ng kalihim kay Senador de la Rosa bilang sa mababatas at dating hepe ng pambansang pulisya na makapagtulungan na labang at kilalanin ang proseso ng batas. Yet niya, ang hindi pagsuko at pagtupad ng mababatas sa kinakarap na warrant ay may epekto sa pananaw o pagkalito ng publiko. Kaya't apela niya kay Senador Bato na sagutin at harapin ang implementasyon ng arrest warrant. Kauli niya na ating pakinggan si Secretary Frederick Vida, ang kalihim ng Department of Justice. Magandang umaga po, Grant po from Bombo Radio. Sir, as of now, do we consider na magbigay o maglaan ng reward money sa makapagtuturo sa lokasyon ni Senator Bato de la Rosa? Wala pong ganong konsiderasyon na tinitingnan kasi naniniwala po kami, meron pong mga pumapasok na iba't ibang impormasyon sa ating law enforcement agent na tumutulong po para pumano. Ang sa akin po ay panawagan na rin po kay Senator Bato. Diba? Siya po'y incumbent senator. Siya po'y dating chief PNP. Sa ginagawa niya po na hindi pagsuko o hindi pagtupad dun sa warrant. Diba? Siyempre po yung mga kababayan natin, diba? Ano ba yan? Ano bang nangyayari? Diba? So sa akin po ay pakiusap bilang kapwa Pilipino kay Senator Bato de la Rosa, diba? Heed the call of the rule of law. Alam niya na pag may arrest warrant, dapat sineserve at dapat sumusunod. Habang ibinagi naman ng kalihim ang pagpapadala nito ng formal na liham kay Attorney Jimmy Bondok, isa sa mga abogado ng senador. Ayon kay Justice Secretary Vida, ang sulat ay patungkol sa payag kamakailan na abogado nagsasabing mayroon naman itong kalaman sa kinaroroonan ng mambabatas. Kaya't binabutuan niya na sulatan si Attorney Bondok upang ibahagi anumang impormasyon. Hawak dito ang makapagtuturo sa lokasyon ng pugkanting senador. Ang naturang lihaman niya ay pagkakataon sa abogado para siya makapagtulungan sa proseso ng batas at tumasiste sa wastong pagpapatupad ng arrest warrant. Ating muling pakinggan si Attorney Frederick Vida, ang kalihim ng Kagawaran ng Katarungan. On Attorney Jimmy Bondok, with respect to his public representation that he allegedly knows the whereabouts of Senator Ronald M. de la Rosa, I have directed the issuance of a formal letter request asking him to provide the department with any information in his possession or available to him regarding the whereabouts or information leading to the location of Senator de la Rosa. This is an opportunity for Attorney Bondok to cooperate with legal processes and assist law enforcement authorities in the proper service of the ICC warrant.
Maring babala ng kalihim na tiyak may pananagutan sa batas sa sinumang tutulong sa senador upang maiwasan at maarang ang implementasyon ng warrant. Sa kabila nito ay nananatiling tiwala at kumpiyansa si Justice Secretary Vida na nasa loob pa rin ng bansa si Senator Bato de la Rosa. Bombo Grant? Yes, Bombo Genesis. Oo. Yung nababanggit mong sulat na ipinadala kay Attorney Bundok, hindi naman to equivalent ng sampina? Ang nabanggit pa lamang ni Justice Secretary Vida kanina, Bombo Genesis, ay formal na liham o formal request o letter. Ngunit hindi niya sinabi na ito isang subpoena sapagkat Bombo Genesis, ang nais pa lamang dito matukoy ng kalihim ay yung impormasyon o yung pahayag ni Attorney Jimmy Bondok na mayroon siyang nalalaman sa lokasyon ng kanyang kliyente na si Senador Bato de la Rosa. Hindi niya sinabi o hindi niya pinanggit na ito isang subpoena, Bombo Genesis. And so ibig sabihin walang sanction, anumang sanction kung sakaling hindi tutugon dito si Attorney Bundok? Tama ka dyan, Bombo Genesis. Ngunit mariin namang babala ng naturang kalihim ng sinumang maghaharang at tutulong sa senador para ito'y maiwasan niya yung pagsisilbi ng arrest warrant ay tiyak may pananagutan sa ilalim ng batas ng Pilipinas. Bombo Genesis. One last question sa blood money. May nagpalutang ba na posibleng paglabas ng blood money o nabanggit lamang talaga ito ni Secretary Vida? Patungkol Bombo Genesis na reward money ay mismong ang Bombo Radio tayo ang nagtanong kay Justice Secretary Vida kung ikinukonsidera nila ito sapagkat kung maalala natin sa mga makaraang pugante na pinaghahanap din sa batas o ng ating bansa ay nagbigay o naglaan ng Department of Justice ng reward money o patong sa ulo upang makatulong sa paghanap. Ngunit ang sitwasyon ngayon, Bombo Genesis, ay hindi na nila ikinukonsidera ito sapagkat marami naman daw silang impormasyon na tatanggap na makatutulong sa kanilang paghanap sa naturang puganteng senator. Bombo Genesis. Pero may nag-alok ba? So far, wala pa naman. I mean, Nakasalukuyang Bombo Genesis. From other parties, third parties, halimbawa. Sa kasalukuyang Bombo Genesis, wala pang nababanggit na naturang kalihim at atin itong itatanong at sasanggunin sa naturang kalihim upang mabigyang kaliwanagan. Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Grant. Nag-uulat Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bast Radio. Bombo! Sa kaugnay pa rin pong development, mga kabombo, kinumpirma ho ng National Bureau of Investigation na opisyal na nitong hiniling sa Philippine National Police ang pagsuspende sa permit ng nasa 100 baril na nakarehistro sa pangalan ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ayon kay Director Melvin Matibag, kabilang sa mga matataas na kalibre ng baril na pinapa-revoke ay yaong mga automatic rifle at mga shotgun. Samantala, sinabi naman ni Justice Secretary Frederick Vida ngayong araw na inasahang mare-revoke na sa lalong madaling panahon ang lisensya ng baril nitong si Senator de la Rosa. Una na nga ang itinuring bilang armed or armado at mapanganib ang dating hepe ng pambansang pulisya sa gitna po yan ng pagtugi sa kanya ng mga otoridad matapos umalis sa puder ng Senado at mawala sa protective custody ng naturang kapulungan. Ito'y sa gitna pa rin ng patuloy na pag-iwas ng senador sa inisyong arrest warrant ng International Criminal Court laban ho sa kanya sa kanyang naging papel sa drug war ng nakalipas na administrasyon. Samantala, binatikos naman ni Caloocan Archbishop Cardinal Pablo Virgilio David si Senate President Alan Peter Cayetano matapos niyang ikonekta bilang pro-life ang madugong war on drugs ng Administrasyong Duterte. Nagugat ang reaksyon ng Cardinal sa post ng Senador noong nakalipas na linggo kung saan tinawag niyang isang kampanya para sa human rights at pro-life ang naturang drug war. Tanong ni Cardinal David, paano ito masasabi ng Senador sa harapan ng libo-libong byuda at naulilang bata na nawalan ng mahal sa buhay ng walang legal na proseso. Dagdag pa ng Cardinal, hindi lamang binaril ang mga biktima, marami ang dinukot, tinorture, at iniwan sa kalsada na balot ng plastic bag ang ulo at balot ng packaging tape ang lieg. Babala pa ni David, may seryosong implikasyon sa international law ang pahayag ng senador. Anya ang mga pahayag na nagpapakitang lehitimo ang mga extrajudicial killings ay hindi sakop ng proteksyon para sa malayang pamamahayag. Maari pa itong ituring anya na pagudyok o pagtulong sa crimes against humanity sa ilalim ng Article 25 ng Rome Statute.
Bumuelta rin ang grupong Philippine Alliance of Human Rights Advocates kay Senator Alan Peter Cayetano kasunod dyan ng kontrobersyal na pahayag ng huli na pro-life campaign ng kampanya laban sa illegal na droga. Tinukoy ng grupo ang statement o pahayag ni Cayetano bilang nakakadiring revisionism. Itinuturing din ito ng grupo bilang isang direct assault sa libu-libong mga pamilya na nawalan ng minamahal sa buhay dahil sa mga serye ng anti-drug operations. Ayon kay sa Secretary General ng grupo na si Edgar Cabalitan, posibleng kailangan na ni Cayetano na magpalit ng karera at sa halip ay magsulat na lamang ng fiction o yaong mga kathang-isip dahil sa patuloy anyang pinapakita ng Senate President ang kanyang kakayahan para sa storytelling. Tanong ng grupo sa Senador, paano naging human rights campaign ng drug war gayong bawat biktima ay pinagpapatay ng hindi man lang dumaan o nabigyan ng due process. Binalikan din ng grupo ang nangyaring drug war noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan sa halip na solusyonan ang malawakang problema sa iligal na droga ay ginawang normal ang karahasan, takot at pangamba. Lalo din naman nung lumawak noon ang impunity o hindi napapanagot ang mga may sala habang nagpupukus lamang ang kampanya sa mga mahihirap na komunidad. Ayon pa kay Cabalitan, napaka-ipokrito na tawaging pro-life ang isang kampanyang nag-iwan ng libu-libong patay, lalo na mula sa isang individual na laging pinapakita ang kanyang sarili bilang isang relihiyoso. Anya, mas nakabubuting bumalik sa pag-aaral ang Senate President at pag-aralan muli ang nilalaman ng Good Manners and Right Conduct o kilala sa pinaikling tawag na GMRC. Malinawan niyang walang good morals ang lider ng Senado at posibleng absent din siya noong itinuturo ang tamang asal. Sa kasalukuyan, wala pang kasagutan si Senate President Cayetano sa naunang pahayag. Tahasan namang sinabi ni dating Senator Antonio Trillanes IV na kaya bumababa ang rating at pagtingin ng publiko sa Senado ay dahil sa umano'y pambabalahura ng Duterte senators sa mataas na kapulungan. Tinutukoy ng dating mambabatas sa mga senador na supporter at malapit kay dating Pangulong Rodrigo Duterte o mga senador na kabilang sa tinaguriang Duterte Block. Ayon kay Trillanes, labis na ibinaba ng mga ito ang standard sa Senate. Kaya't bumababa at tuluyang nawawala na umano ang respeto ng maraming Pilipino sa naturang kapulungan. Inihalimbawa ni Trillanes ang anyay pawang kasinungalingan na ipinapangako ni dating Pangulong Duterte at ng mga senador na sumusuporta sa kanya. Kinabibilangan ito ng pangako noon ng dating Pangulo na mabubura ang iligal na droga sa Pilipinas sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. Pangako ni Senate President Alan Peter Cayetano na 10,000 piso para sa bawat Pilipino, pagbaba ng singil sa kuryente at iba pang serbisyo. Lahat ng ito anya ay nagpapatunay kung paano niloloko ng mga senador na kaalyado ng dating Pangulo ang publiko na nagiging pangunahing salik kung bakit labis na bumababa ang tingin ng mga ito sa naturang kapulungan. Ayon pa sa dating mambabatas, silang senador din ang nagpapakalat ng maling impormasyon at mga panloloko na lalo pang nakakaapekto sa impresyon ng publiko sa mataas na kapulungan. Pinanatan din ni dating Senator Antonio Trillanes IV si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla kasunod ng naunang pagsasabi ng huli na wala pa siyang kopya ng warrant of arrest laban kay Senator Ronald De La Rosa. Binalikan ng dating senador ang nangyari noong tinangka ng National Bureau of Investigation na isilbi ang warrant laban sa senador habang siya ay papasok sana noon sa plenaryo ng Senado. Habang nasa kasagsagan noon ng standoff sa mataas na kapulungan, biglaan niyang sinabi ni Remulla na wala siyang hawak na warrant. Sa halip na isang boses ang government forces na nagtatangkang umaresto kay Senator Bato, nagkaroon lamang niya ng pagkakaibang bersyon dahil sa pagsasabi ni Remulla na wala pang warrant. Ayon kay Trillanes, dapat nang magtaka si Remulla kung bakit hindi sa kanya ibinigay o ipinadaan o ipinagkatiwala ang warrant at sa halip ay inendorso ito sa National Bureau of Investigation. Tahasan namang sinabi ni Trillanes na incompetent itong si Remulla kaya't lagi siyang naunahan tulad ng kopya ng warrant. Sa kasalukuyan, wala pa ring reaksyon dito ang Chief ng Interior and Local Government sa panibagong pasaring ni dating Senator Trillanes. Oras natin, meron na ho tayong 17 o 18 minutes makalipas na ho ang alas 12 ng katanghalian. Update pa rin ho tayo sa karagdagan pang development mga kabumbo. Ito hong pagiging pugante raw ni Senator Ronald De La Rosa maaaring makaapekto sa pagboto niya sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Inimok din po ang mga senador o ang naturang senador na sumuko na. Yan po'y mula sa dating Associate Justice ng Supreme Court at isa sa mga framer
ng ating saligang batas. Si Bombo Isa Cotoner para sa detalye. Yes, Bombo, Genesis, Bombo, ever. Inihayag nga ni former Associate Justice ng Supreme Court na si Adolfo Azcuna na makakaapekto sa botohan sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte ang pagiging fugitive from justice o pogante ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa isang pulong balitaan ngayong araw sa lungsod ng Maynila, sinabi ni Azcuna na kung hindi pisikal na makadadalo si De La Rosa sa Senado dahil sa kinakaharap nitong warrant of arrest mula sa International Criminal Court, maaaring hindi siya makaboto sa impeachment proceedings. Ipinaliwanag ni Azcuna na mahalaga ang aktual na presensya ng mga senador dahil sila ang nagsisilbing senator judges sa paglilitis. Matatandaang naghain din si Senator Rodante Marcoleta ng mosyon noong Mayo 11 upang amyendahan ang Senate rules at payagan ang remote participation ng mga senador sa sesyon. Ito rin ang araw na muling nagpakita si De La Rosa sa Senado matapos ang ilang buwang hindi pagdalo. Gayunman, wala pang pinal na pagbabago sa impeachment rules na magpapahintulot ng remote voting sa impeachment trial. Nilinaw naman ni Azcuna na kahit hindi makalahok si De La Rosa sa botohan, mananatili pa ring 16 na boto ang kinakailangan upang mahatulan o makonvict ang vice-presidente sa impeachment trial alinsunod yan sa itinakda ng konstitusyon. Anya, nananatili pa ring miyembro ng Senado si De La Rosa hanggat hindi siya natatanggal sa pwesto. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni former Associate Justice ng Supreme Court, Adolfo Azcuna. A fugitive from justice is not entitled to participate in proceedings. So, halimbawa talagang deklarado siyang fugitive, ito si Senator De La Rosa, then he cannot vote in the Senate as a fugitive. He is prevented from participating in proceedings, court proceedings. So, if he votes, that will be questioned as a fugitive. But whether or not he is counted in the final verdict of a 2/3 vote, since he remains a senator, member of the Senate, even if he's a fugitive, the 16 votes required remains 16 in my opinion, even if he is a fugitive. Kaugnay nito, nanawagan din si Azcuna sa mga senator judges na manatiling patas at isantabi muna ang anumang political affiliation sa pagdinig ng impeachment case laban kay Duterte. Inimok din ng dating mahistrado si De La Rosa na sumuko at harapin ang inilabas na warrant of arrest. Ayon kay Azcuna, kapag sumuko ang senador, daraan pa rin ito sa lokal na proseso ng korte upang tiyakin ang pagkakakilanlan ng akusado at matukoy kung nasunod ang tamang due process bago isagawa ang posibleng pagsuko sa ICC. Ipinaliwanag pa ni Azcuna na sa ilalim ng proseso ng International Criminal Court, hindi na muling re-reviewin ng lokal na hukuman ang probable cause ng kaso dahil naisagawa na ito sa International Tribunal. Ang pangunahing papel na lamang umano ng lokal na korte ay tiyakin ang legalidad ng pag-aresto at pagkakakilanlan ng akusado bago ito i-turn over sa International Criminal Court. Muli, ang tinig ni Attorney Adolfo Azcuna, ang dating Supreme Court Associate Justice. So I advise Senator Bato to surrender to the arresting officers but insist on his being brought before a Philippine court first before he is sent to The Hague. Hindi po dahil limitado po ang poder ng local court sa proseso na itong Article 59. It cannot review anymore the probable cause issue. It can only determine whether he is the person named in the warrant, whether he understands the charges, and whether his rights accorded him. Yung rights doesn't include the right to a preliminary investigation dahil nagawa na yon sa Hague. And under our complementary jurisdiction principle, yung ginawa sa Hague na preliminary investigation, balido na sa atin yon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information
Basta Radyo Bombo. Meron na ho tayong 24 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update naman ho tayo mga kaumbos sa nakatakda pong pagtungo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dyan sa may bahagi po ng Japan. Asan pong tatalakayin po dito at palalakasin ang defense, security at ekonomiya na pangunahin pong agenda sa pagpagpulong ni Pangulong Marcos sa Prime Minister ng Japan. May live report si Bomboan Ali Soberano. Balikan po natin mamaya ang linya ni Bomboan mga kabombo. Ang Bombo Radio Philippines ay isa po sa mga mapalad na bahagi po ng convoy ng Pangulong Marcos patungo ho dyan sa may Japan mga kabombo. Kaya amin pong hinihikayat din ang lahat ng listeners, mga viewers ng Bombo Radio Philippines na tumutok dito ho sa magiging pagbisita, state visit ni Pangulong Marcos dyan sa bahagi ng Japan. Kasama po dito ang Bombo Radio Philippines. Ihatid po namin sa inyo yung mga kaganapan sa ilang araw po na kanyang pagbisita sa naturang bansa. Muli, nagbabalik si Bomboan. Kamusta dyan, Bomboan? Yung inasang pagbiyahe ni Pangulong Marcos, Bomboan? Bombo Genesis, bahagi ang Bombo Radio Philippines sa Philippine Delegation sa 4 na araw na state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Japan mula ngayong araw, May 26 hanggang May 29. Tinatayang aabot sa 5 oras ang biyahe mula Manila patungong Haneda Airport sa Tokyo. Pagdating naman ni Pangulong Marcos sa Tokyo, agad itong magkikipagpulong sa Filipino community. Pangunahing tatalakayin ni Pangulong Marcos at Japan Prime Minister Sanae Takaichi ang depensa at seguridad, maritime issues, energy at ekonomiya sa kanyang state visit. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Annalyn Ratonel, pag-uusapan din ng dalawang leader ang regional at global issues kabilang ang ASEAN, Indo-Pacific challenges at developments sa Middle East. Magkakaroon din ng summit meeting kung saan inaasahang tatalakayin ang kooperasyon sa depensa, kalakalan, pamumuhunan at human resources kabilang ang posibleng bagong defense agreement. Makikipagpulong din si Pangulong Marcos sa Japanese business groups at Filipino community sa Japan. Sasalubungin naman sina Pangulong Marcos at First Lady Luis Araneta Marcos ng Emperor at Empress ng Japan sa Imperial Palace para sa isang welcome ceremony at state banquet. Ngayong taon ay ginugunita rin ng Pilipinas at Japan ang ika-70th anniversary ng diplomatic relations ng dalawang bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Foreign Affairs spokesperson Annalyn Ratonel. Yes, actually po gusto ng mapapag-usapan po ng dalawang bansa para po implement fully yung ating defense agreements such as the Reciprocal Access Agreement na nilagdaan po noong 2024 and para din ho yung sa acquisition, yung agreement ho natin concerning reciprocal provision on supplies and services between the AFP and the Self-Defense Forces of Japan signed noong January 15 po, 2026 na nagsiset po ng basic terms para sa palitan ng supplies at services sa pagitan po ng Self-Defense Forces ng Japan and AFP. So ito yung nagsisilbing logistical backbone po para sa joint military training, operations, human assistance, and disaster relief. So ipag-uusapan po nila kung paano natin fully mai-implement yung dalawang agreement. Ang pahayag ni Foreign Affairs spokesperson Annalyn Ratonel. Bombo Genesis, anumang oras, anumang minuto ngayon ay nakatakdang darating na dito sa Villamor Air Base si Pangulong Marcos at magbibigay siya ng kanyang departure speech. Ay inaanunsyo din ng Pangulo kung sino ang magiging caretaker habang wala siya sa Pilipinas. So sa ngayon, Bombo Genesis, ang Bombo Radio ay nandito na sa loob ng eroplano, itong PR-001 na siyang magdadala sa Philippine Delegation patungong Tokyo, Japan. Live mula dito sa... Yes, Bombo Genesis. Ulitin lamang natin para sa mga listeners, mga viewers ng Bombo Radio Philippines, pwede silang tumutok sa Bombo Radio Philippines sa mga haganapan dyan sa may Japan dahil direktang ihatid natin sa kanila. Pwede via Facebook ng Bombo Radio Philippines, YouTube, and of course sa www.bomboradio.com. Yung mga kababayan natin sa may Japan, may pagkakataon bang harapin ni Pangulong Marcos sila, Bomboan?
Yes, Bombo Genesis. Mamaya, no, pagkadating namin, ang estimated arrival kasi namin mamaya is 6:00 ng gabi. At from the airport, diretso na si Pangulong Marcos dito nga sa Filipino Community Meeting, kung saan base sa datos ng Department of Foreign Affairs, nasa 340,000 na mga Filipinos na nagtatrabaho at naninirahan sa bansang Japan, Bombo Genesis. So abangan natin ang pakikipagpulong ni Pangulong Marcos sa ating Filipino community sa Tokyo, Japan, mamayang 6:00 ng gabi, Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bomboan. Ingat sa biyahe mamaya. Live mula dito sa Villamor Air Base sa Pasay City, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Inirekomenda naman ng House Committee on Transportation ang posibleng pagsasampa ng kasong kriminal, sibil at administratibo laban sa mga opisyal at pribadong individual na maaaring may pananagutan sa paglubog ng MV Tricia Kirsten Free noong Enero 26 ng kasalukuyang taon. Ayon sa komite, dapat magkaroon ng malawak at independent investigation upang matukoy ang pananagutan ng ship owners, crew members at mga opisyal ng gobyerno. Kabilang sa posibleng kasong isampa ang reckless imprudence resulting in multiple homicide, serious physical injuries at damage to property. Ayon kay House Committee on Transportation Chairperson Franz Pomaren, maaaring magsampa ng kaso ang National Bureau of Investigation, Department of Justice at Office of the Ombudsman batay sa resulta ng investigasyon. Samantala, pinatawan na ng Maritime Industry Authority o Marina na mahigit 3 milyong pisong multa at 60 araw na suspensyon ang Allison Shipping Lines dahil sa iba't ibang mga paglabag, kabilang na dyan ang overloading at hindi pagsunod sa tamang passenger manifest. Matatandaang hindi bababa sa 65 katao ang nasawi habang mahigit 20 pa ang nawawala matapos na lumubog ang pampasaherong barko sa kargatang sakop ng Basilan. Sa daan-daang pasaherong sakay ng barko, nasa 273 naman ang nailigtas ng mga rescuers. Samantala sa ibang mga balita ho tayo, humapila ang grupo ng mga malalaking negosyante sa mga senador na pagtuunan ng pansin ang pagbabalik ng kredibilidad at integridad ng Senado. Ginawa ng Makati Business Club ang manawagan kasunod yan ng mga serye ng kaguluhan na nangyari sa mataas na kapulungan itong mga nakalipas na linggo. Ayon sa grupo, nasaksihan ng publiko ang hindi pangkaraniwang drama at kaguluhan na labis umanong sumira sa imahe at tiwala ng mga mamamayan sa mataas na kapulungan bilang isang institusyon. Paalam ng grupo sa mga senador, sila ay inihalal upang maglingkod sa publiko at hindi para isulong ang kanilang pansarili at pampulitikang interes. Dagdag pa ng naturang grupo, malaking papel ang ginagampanan ng Senate President bilang lider at mukha ng Senado, lalo na sa pagpapanumbalik ng tiwala ng publiko. Kung babalikan ay Mayo 11 noong nagkaroon po ng pagbabago sa liderato ng Senado at nagpunta kay Senator Alan Peter Cayetano ang Senate Presidency. Dahil dito, hinimok ng grupo ang mga senador na respetuhin ang konstitusyon, protektahan ang integridad ng Senado at unahin ang pambansang interes sa kabila ng anumang issue na bumabalot ngayon sa naturang kapulungan. Inihayag naman ng House Prosecution Team ang kanilang paunang listahan ng mga testigo para sa nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kabilang sa mga iimbitahan ang mga opisyal mula sa Anti-Money Laundering Council, Office of the Ombudsman at Securities and Exchange Commission. Layunin ng mga testigo na magbigay linaw sa mga aligasyon ng katiwalian at maling paggamit ng kapangyarihan na nakasaad sa impeachment complaints. Ang hakbang na ito ng Kamara ay inaasahang magbibigay ng mas malinaw na direksyon sa kaso habang patuloy na nakatutok ang publiko sa magiging resulta ng paglilitis na maaaring magbunsod ng pagbabago sa pamunuan ng bansa. Sa kabila nito ay hindi naman lubos na idinitalye na ng mga mambabatas ang kabuuan ng kanilang mga diskarte para sa mas epektibong paglalatag ng kanilang argumento. Meron na lamang po tayong 27 minutes mga kabombo bago po sumapit ang launa ng hapon. Ako pa rin tayo sa mga usapin dyan sa may mataas na kapulungan ng Minority Bloc. Umaasa pa rin po makakabuo ng numero para humailuklok si Senator Sherwin Gatchalian bilang bagong Senate President. May live report si Bombo Angelo Aganan. Yes, Bombo Genesis, aminado nga si Senator Juan Mix Tubiri na sa ngayon ay wala pang buo
o sapat na numero upang mapalitan ang liderato sa Senado. Ngunit patuloy umano ang kanilang pakikipag-usap at negosasyon sa ibang mga senador upang makabuo ng koalisyon. Ayon kay Zubiri, patuloy pa rin ang pakikipag-usap ng tinatawag nilang Solid Block 11 o SB11 sa ilang senador upang makabuo ng bagong koalisyon laban sa kasalukuyang liderato ni Senate President Alan Peter Cayetano. Gayunman, sinabi niyang maingat pa rin ang kanilang hakbang dahil marami pa umanong senador ang naaapektuhan ng mga kontrobersiyang naganap sa Senado nitong mga nakaraang linggo. Kabilang ang insidente ng putukan sa gusali at muling pagtatago na Senator Ronald Bato de la Rosa. Ito't pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Juan Miguel Zubiri. Medyo mainit pang ulo ng mga senador sa pangyayaring last week. Medyo kailangan po natin kalmahan ng mga emotions nila. Tapos mag-usap-usap po kami. Pero so far, we're still talking to several individuals and hopefully magkakaroon kami ng coalition. So we'll see. Ni Zubiri na si Gatchalian ang nakikita nilang pinakatanggap-tanggap na mamuno sa Senado dahil sa umunay patas at transparent itong pamamalakad noon sa Senate Finance Committee. Pero higit umano sa usapin ng numero, mas mahalagaan niya ngayon ang pagpapanumbalik ng dignidad at kredibilidad ng Senado sa mata ng publiko. Kumpiyansa rin umano ang minority bloc na posible pa silang makakuha ng isa o dalawang senador mula sa mayorya bago ang adjournment ng Kongreso sa Hunyo 5. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Juan Miguel Zubiri. Pero Senator Win Gatchalian ang aming Senate President. Because Senator Win is the most acceptable candidate to all of us kasi maganda naman yung handling niya sa finance chairmanship niya pagka head ng finance committee. Nakita very fair, very transparent, and that's what we want. And of course, he's also a consultative leader. So hopefully we get one or two more from the majority bloc. Anything can happen in the realm of politics. Anything can happen. We'll see. But what's important is kailangan talaga natin maayos yung imahe ng Senado. We balik ang digdinan ng Senado. At we have to talaga reboot the image of the Senate. Hindi pwedeng basta ganito na lang. And nakikita naman natin yung galit ng tao sa Senado. Kailangan na natin ibalik ang magandang imahe ng ating institusyon. Naura rito, Bombo Genesis, sinabi na rin ni Senator Risa Hontiveros na magiging mabuti umano para sa Senado kung si Senator Sherwin Gatchalian ang mamumuno rito. A very serious legislator kung ilarawan yung Hontiveros si Gatchalian. Sabay giit na ang kapwa senador ay nakatutok umano sa trabaho at pinahahalagahan ang reputasyon ng Senado. Bukod kina Zubiri at Hontiveros na una na nagpahayag ng kanilang suporta kay Gatchalian, sina Senators Vicente Tito Soto III, Panfilo King Lacson, Kiko Pangilinan at Erwin Tulfo. Ngunit sa kabila naman nito, kumpiyansa naman si Senate President Alan Peter Cayetano na matatag ang kanilang grupo at walang kakalas sa miyembro ng kanilang hanay. Sa katanungan kung magkakaroon ba ng pagpapalit ng liderato, maikling tugon ni Cayetano, buo ang kanilang 13 miyembro at wala umanong onsehan sa kanilang grupo. Ito't pakinggan natin ang maikling pahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano. Po yung 13, sa 13 walang onsihan. Samantala, Bombo Genesis, isang grupo ng dating opisyal ng gobyerno at iba't ibang leader ng sektor ang nagpahayag din ng suporta kay Gatchalian bilang susunod na Senate President. Kabilang sa lumagda ng panawagang restore the integrity and credibility of the Senate, sina dating Senate President Franklin Dillon, dating Department of Budget and Management Secretary Florencio Abad, dating Education Secretary Armin Luistro at dating Public Works Secretary Rogelio Singson at dating Senadora Laila de Lima. Ayon sa grupo, ang magandang track record umano ni Gatchalian ang dahilan kung bakit ito ang nakikita nilang angkop na mamuno sa Senado sa gitna ng mga kinakaharap nitong kontrobersiya at usapin sa kredibilidad ng institusyon. At yan muna ang mga latest updates. Isang katanungan lang, doon sa nababanggit mo kanina na posibleng 1 hanggang 2 senador yung tinitignan dito ng minority bloc na posibleng aanib sa kanila. May nababanggit ba sila kung sino? Kasi kahapon, basing doon sa plenaryo kahapon, tinanong si Senator Lito Lapid kung sinusuportahan niya yung motion ng minority. Sabi ni Senator Lito Lapid, hindi. So, parang mas dehado pa ngayon ang minority. Wala bang ganyang senaryo?
Oh yes, Bombo Genesis, tama ka dyan. Hindi nga ito nagmosyong si Senator Lito Lapid. Pero sa ngayon, Bombo Genesis, ay inaantabayanan natin kasi hindi pa pinapangalanan o mailap nga itong mga senador sa katanungan kung sino nga ang nakikita nilang mga senador mula sa mayorya na pwede nilang mahatak patungo dito sa minorya upang makabuo sila ng 13 miyembro o sapat na bilang upang mapalitan itong si Senate President Alan Peter Cayetano. So ngayon, Bombo Genesis ay wala pang pinapangalanan itong mga miyembro ng minorya, Bombo Genesis. Pero positive na may nililigawan sila. Yes, Bombo Genesis, kinumpirma yan mismo ni Senator Juan Miguel Mig Zubiri na mayroong negosasyon na nagaganap, mayroong mga pag-uusap, pero sa ngayon ay wala pa silang divulge na impormasyon o pangalan tungkol kung sino yung kanilang nililigawan. O sabi nga nila ay kinikiliti, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat, Bombo Gelo. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Ang 2026 Palarong Pambansa Updates sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Meron na lamang ho tayong 20 minuto bago po sumapit ang launa ng hapon. Update ho tayo mga kabombo dito sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2026. Isa hong atletang nagsurnon ang nakabasag sa isang marathon record. 22 years ho ito, mga kabombo, na nanatili. At ngayon po target po ng naturang atleta ang makalahok, makasali sa Olympics 2028. May live report si Bombo Roland Hania. Yes, Bombo Genesis, target ngayon sa isang agsurnon na ang Olympic 2028 matapos ma-break ang 22 taon ng national record sa marathon na sa panayam ng Bombo Radio. Inihayag ni Sammy Wagdos, residente ng Prosperidad, Agusan del Sur, na noong Marso 1 lang nitong taon na break ang national record sa pinalihang Tokyo Marathon na matapos makuha ang time na 2 oras at 14 na minuto sa 42 kilometrong pagtakbo sa sapat o nasapat na ito upang maagaw ang record na kaniyang coach na si Eduardo Buenavista na may finish time na 2 oras at 18 minuto. Bago din sa record holder finish ay nakamit ni Wagdos ang bronze medal sa ginanap na SEA Games sa Thailand. Kaugnay nito ay bumalik ang kanyang pangarap na makatungtong sa Olimpika. Dahil naabot niya ang Olympic standard, kailangan niya itong mamintina sa salihan pang mga kompetisyon sa ilalim ng World Athletics. Ating pakinggan ang record holder na si Sunny Wagdos. Talaga yun na yung sinasabi ko, kailangan lang natin disiplina sa sarili, consistent sa training, makinig sa coach, and then always pray to God. Para maabot yung ganitong level. Okay. Sir, mensahe mo sir sa mga athletes natin ngayon sir. Yun talaga yung mensahe ko sa mga athlete na lalo yung mga nagpalaro ngayon, yung umiidolo sa akin ng mga running community. Talagang kailangan natin consistent lang sa training. Talagang disiplina sa sarili. Makinig sa coach. Unang-una, makinig ka talaga sa coach kasi kung ano yung pinaka-goal ng coach mo, yun din yung pinaka-goal ko. Pareho lang kayo niyan. Walang pinagkaiba. And then, manalig sa Panginoon. Yun lang talaga. Disiplina talaga. Inikayat na lamang nito, Bombo Genesis, ang mga palaro athletes na ipagpatuloy ang training at disiplina sa sarili. Dagdag pa ni Wagdos na kailangang manalig sa Panginoon at makinig sa coach dahil isa lamang umano ang kanilang layunin. Ang muling tinig ni Sunny Wagdos. Athlete, sir. Unang-una, nung nag-break ako ng national record sa Tokyo, nag-qualify ako ng Asian Games. Ngayon maglalaro kami ng Asian Games sa September sa Japan. At the same time, nahit ko yung standard ng Olympic. So, imbis na hindi na ako mag-aim na Olympic, sabi ng coach ko, kaya mo naman, pasukin na natin ang Olympics. 2028 LA Olympic.
USF. Ano mga steps mga nadar sir bago makadating sa Olympics sir? Unang-una yung qualifying standard. Yung qualifying kasi ng standard sa marathon is 2 hours 16 minutes. Nag-time ako ng 2 hours 14 kaya may pag-asa na. Ano na lang, i-maintain ko na lang yung time ko. Pero wala na sir, wala na mga qualifying mga tournament. Marami pa. Ang gagawin na lang Ang panayam kay Sunny Wagdos, isang record holder sa marathon na siya namang torchbearer sa opening pambansa 2026. Habang kanina lang Bombo 16 nagsisimula naman ang para games kung saan may mga nag-qualify na para sa middle round mamayang hapon. At yan ang balita galing dito sa probinsya ng Agusan del Sur Bobo Roland? para sa palarong. Bobo Roland, ilang taon na si Sunny? Mahigit 30 taon na po si Sunny Wagdos sa Bombo Genesis. Palaro rin siya, nagsisimula Bombo Genesis hanggang na-discover at naging membro ng national team. At ngayon ay nagtitraining dahil tagagaling pa ito sa SEA Games sa Bombo Genesis kung saan nakamit niya ang bronze medal. 30 years pero sumasali pa rin sa palaro, tama ba? Roger that, Bombo Genesis, hindi na siya masali sa nag-train na lang siya Bombo Genesis dito sa mga athletes dito sa palaro dahil inimbita siya maging torchbearer Bombo Genesis. Maging torchbearer at binahagi niya ang kanyang karanasan at nag-motivate siya sa mga atlitang dito sa palaro upang mag-porsige upang makamit ang kanilang mga inaasama na panaginip Bombo Genesis. Sige, maraming salamat, Bombo Roland. Yan, galing dito sa probinsya ng Agusan del Sur para sa palarong pambansa 26 coverage ng Bombo Radio Star FM. Ito si Bombo Roland Nania. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1. The most trusted source of news and information, basta Radio Bombo. Bombo International News. Naglunsad ang militar ng Estados Unidos ng mga bagong pag-atake sa katimugang bahagi ng Iran. Target ng mga strike ang mga Iranian missile site at mga bangka na nagtatangkang maglatag ng mga mina sa dagat. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng US Central Command na isinagawa ang mga pag-atake bilang depensa sa kanilang sarili at upang protektahan ang kanilang mga sundalo laban sa mga banta mula sa puwersa ng Iran. Ayon kay Captain Tim Hawkins, ang tagapagsalita ng Central Command, patuloy na dedepensahan ng militar ng Amerika ang kanilang mga tauhan habang pinapanatili ang kahinahunan sa gitna ng umiiral na ceasefire. Binigyang din ng opisyal na tinarget ng mga strike ang mga lokasyon na malapit sa Bandar Abbas, isang port city sa timog ng Iran kung saan matatagpuan ang isang malaking naval base sa Strait of Hormuz. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na tugon ng pamahalaan ng Iran hinggil sa insidente. Hindi pa rin malinaw kung ano ang magiging epekto nito sa kasalukuyang peace agreement sa dalawang bansa. Nitong nakalipas namang weekend, ipinahiwatig ni US President Donald Trump na malapit nang maabot ang isang kasunduan. Ngunit kalaunan ay sinabi niyang inatasan niya ang mga negotiator na huwag madaliin ang proseso. Bombo Breaking News. May malaki po tayong balita kaagad mga kahumbo mula po dyan sa may Department of Labor and Employment. Mayroon na pong bagong kalihim and ang isa po sa mga unang ginawa ng bagong kalihim ay ang suspindihin ng Regional Director ng Region 3 Labor and Employment Department. May live report si Bombo Gran Hilario. Yes, Bombo Genesis, harap-harapan sinuspindi ng bagong kalihim ng Department of Labor and Employment na si Francis Tolentino, ang direktor ng Region 3 Central Luzon na si Geraldine Panlilio, kaugnay sa gumugusali sa Angeles, Pampanga. Ayon kay Labor Secretary Francis Tolentino, kanya formal na lalagdaan ang suspensyon ngayong tanghali. Kanya pinatawan ng 1 buwan preventive suspension ng naturang direktor upang anyay magbigay taan sa investigasyong isinasagawa. Dahil rito, ang Assistant Director ng nabanggit na rehiyon ang siyang papalit o hahalili muna pansamantala habang nagpapatuloy ang investigasyon. Nais kasi ng kalihim na mapaimbestigahan ang direktor ng i-lift nito ang work stoppage order sa construction project bago maganap ang insidente ng pagguho
nitong ika-23 ng Mayo. Ating pakinggan si Acting Secretary Francis Tolentino, ang bagong kalihim ng Department of Labor and Employment. Mamaya po, I'll be issuing an order. After lunch siguro, mabigat-bigat, I'll be placing Director Panlilio under preventive suspension for 1 month while investigation is ongoing. The Assistant Regional Director of Region 3 will take over while investigation is ongoing para maimbestigahan na maayos kung bakit na-lift yung work stoppage order. Wala pa yung papel, pipirmahan ko mamaya, Director Panlilio. Magugunit ang unang nagpalabas ng work stoppage order ang kawanihan ang ahensya sa kontraktor ng proyekto dahil sa sinasabing pagdabag sa occupational safety and health standards. Subalit inalis din kalauna ng naturang kautusan matapos sumunod ang kumpanya sa safety requirements. Aminado naman si Director Panilio sa ginawa aksyon at sinabing handang harapin ang suspension ay pinataw ng bagong kalihim. At dahil harap-harapan sinuspende ito, atin naman pakinggan si Geraldine Panilio, ang Direktor ng Region 3 ng Department of Labor and Employment. Ako po ay siguradong sa ginawa po namin na trabaho bilang public servant. Kasama na po doon yung amin pong pag-ensure na i-protektahan po yung health and safety of our workers. So yung pagharap ko po dito sa inyo ay isa sa parang gusto kong sabihin sa lahat po ng nakikinig na we are ready to face po yung buong team po na na-involve po dito sa ating pag-issue po ng work stoppage order, pati na po yung pag-lift po nito ay amin pong haharapin, and we are. Nag-uulat mula dito sa lungsod ng Maynila, ito muli si Bombo Gran Hilario para sa the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Dako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Ang kampo ng drug war victims handa na para sa pinakaunang status conference sa International Criminal Court upang maisapinal ang magiging takbo ng full-blown trial laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay niyan, may nakalapang report ng Bombo Radio Iloilo. Handa na ang kampo ng mga biktima ng drug war sa kasong crimes against humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court para sa nakatakdang status conference bukas Mayo 27. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Gilbert Andres, Common Legal Representative ng drug war victims, sinabi nitong inaasahang tatalakayin sa naturang status hearing ang trial schedule, mga pending motions at legal issues, gayon din ang proseso ng presentasyon at pagsusuri ng mga ebidensya, partisipasyon ng mga biktima sa kaso at iba pang aspeto ng trial. Nabatid na ang status conference sa isang procedural step upang ayusin ang daloy ng kaso at tiyakin ang maayos na trial management. Inaasahan din na matapos ang status hearing ay maaaring maglabas ang International Criminal Court ng mas malinaw na trial schedule, listahan ng mga papayagang ebidensya at testigo at desisyon sa ilang preliminary motions ng depensa at prosekusyon. Una nang kinumpirma ng legal team ni Duterte na hindi ito dadalo sa status conference. Samantala, tinanggihan naman ng ICC ang hiling ni Attorney Gilbert Andres na lumahok ng remotely sa status conference dahil sa isyu ng seguridad at sensitibong mga impormasyon. Ilalatag kung ano po ba ang mga administratibong mga aspeto po ng paglilitis. Dito po ilalatag kung kailan ba pwede talagang magsimula ang paglilitis, ano ba ang mga ebidensya ng prosecution, ano ba ang depensa ng defense, kung willing silang ilatag po ito, at kung gaano kadami yung pwede pa pong mag-participate. Si Attorney Gilbert Andres para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ian Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Update po tayo mga kaumbo doon ho sa unang sinalakay na paggawaan po ng bakal dyan sa may bahagi po ng Mindanao area. Yun pong pagsasara daw ho nito ay isa hong dagok para sa mga manggagawa at mga mamumuhunan
at maging doon sa magiging supply ho ng bakal. May update dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Ang biglaang pagpatigil ng operasyon ng Philippine Sangia Steel Corporation sa Tagulwan, Misamis Oriental ay nagdulot ng pangamba sa mga foreign investors at maaaring magpahina sa supply ng bakal para sa mga proyektong pang-imprastruktura ng bansa. Ayon kay FFW National President Sonny Matula, ang sitwasyong ito ay hindi lamang nakaapekto sa mahigit 300 na empleyado kabilang ang mga Chinese nationals at lokal na manggagawa, kundi nagbabadya rin ng mas malawak na epekto sa ekonomiya. Dagdag pa rito, 61 na trabahador ang kasalukuyang nakadetene sa Maynila dahil sa mga kasong isinampa ng NBI at PAOCC sa Department of Justice. We are very much concerned kasamang Junel, kasi 316 hanggang 600 data na mga manggagawa ang naapektuhan. Dito sa Luzon, maraming mga kumpanya nagsasarahan. Diyan naman sa Mindanao, ito nagsasarahan. Paano na lang ang hanap buhay ng ating mga manggagawa? Kaya very concerned po ang Federation of Free Workers at kami po ay nananawagan kay Secretary Benny Laguesma na gawa ng paraan na maibalik yung operasyon sapagkat pagkakalam ko hindi naman to NBI o National Defense Concern kapag ang pinag-usapan ay labor standards o yung walang permit yung mga Chinese o yung mababa ang standard ng kanilang. Ang pahayag ni Sonny Matula, ang Federation of Free Workers National President. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang seguridad naman sa Palarong Pambansa 2026, 24/7 na tinututukan ng Police Regional Office 13. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Rojas. Tiniyak ng Police Regional Office 13 ang mahigpit at tuloy-tuloy na seguridad sa idinaraos na 66 Palarong Pambansa 2026 sa lalawigan ng Agusan del Sur. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Major Giovanni Tindoy, Acting Chief Police Community Affairs and Development Unit ng Agusan del Sur, Provincial Police Office, sinabi nito na aktibo at fully deployed ang lahat ng mga police units sa mga billeting areas at sporting events venues. Ayon kay Tindoy, 24/7 ang duty ng mga kapulisan upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng mga delegado, atleta, opisyal at maging mga manunood. Dagdag pa niya, sa ngayon ay maayos at mapayapa ang kabuuan ng palaro at wala umanong naitalang anumang security-related incident dahil sa pinaigting na operasyon crowd management at inter-agency coordination. Bukod sa Philippine National Police, katuwang din sa seguridad ang Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Agusan del Sur Provincial Security Unit, Force Multipliers at mga civilian volunteers. Hinihikayat ng mga otoridad ang publiko na manatiling alerto, magipagtulungan sa mga security personnel at agad i-report ang mga anumang kahina-hinalang aktibidad para sa tuloy-tuloy na kaayusan at kaligtasan sa buong event hanggang sa matapos ang Palarong Pambansa 2026. 24/7 po ang pagbabantay ng ating kapulisan, not only in the Dato Lipos Makapandong Sports Complex sa Government Center, including na po yung mga billeting areas kung saan nakatira po ang ating mga delegation, including na rin po yung playing venue sa iba't ibang municipality dito sa Agusan del Sur. 24/7 po ang ating security personnel na nakadeploy doon. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jamilus Delhi, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station. Hindi po niyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipasong oras, mga araw. Sa mga kababayan po natin dyan sa may bahagi po ng Mindanao area, lalo ngayon nagpapatuloy po ang Palarong Pambansa 2026. Pwede po niyo sibabayan ang mga provincial station po natin dyan. Sa Davao Region, nariyan pong Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa syudad po ng Cagayan de Oro at mga katabing lugar, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Para ho sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Diyan po sa may Sarangani Province at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. At para ho sa mga Ilonggo speaking, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Sa Mindanao area rin po, maaaring yung tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, garin po ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog, Star FM Cotabato. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Prayer for Peace in union with the Prayer Vigil for Peace led by Pope Leo XIV. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Gintanyagan si Councilor Shin Mabilog sa government service vehicle nga Mitsubishi Strada pick-up nga may plate number Sierra Foxtrot Alpha 2447 nga una na nga assign kay former City Councilor Julie Grace Baronda kag posteriormente ginsalo no ni sa iyamay nga si former Councilor Nick Baronda. Sang nagpungko si Councilor Mabilog sa nagligad sini nga tuig gintanyag sa iya ang among service vehicle apang suno mismo sa iya wala niya ginbaton bangod hindi man niya kinahanglan ang amo sa amo sini nga tion. Sa record sang city government wala na update o kung naislan ang property accountability receipt o kung par sa among salakyan kag nagapabilin ini nga nakapangalan kay Christine Joy Sales nga staff sa Office of the Vice Mayor. Tungod nga wala sa may naka-assign nga salakyan kay Mabilog nga government vehicle, full niya nga ginabato niya sini nga representation and transportation allowance o kun rata kada bulan, no? Wala sang buhin. Hindi pwede kuno nga makakuha sang full rata at the same time may service vehicle ka sandig sa layi, dapat pili ka lang kuno. Either batunon mo ang full rata or i-accept mo ang kagamito ng government vehicle, no, para nga half sang rata i-deduct ina, no? Hindi pwede ang duwa sandig ini sa statement ni sang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas si Ma'am Joy Fantilaga Gursal. Now we would like to clarify sa mga punto rason nga nagpakigangot kita liwat sa kay Iloilo City Councilor
Shin Marie Mabilog. Agyara sa karon sa aton sining linya. Councilor Shin, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon, Bobo Cham, and mayong hapon man sa tanan nga taga-Mati diri sa Bombo Radio. Mayong hapon gid. Yes, Councilor, nagtawagi kami dira sa imo kag agod nga makuha man ang imo sining bahin kay sa statement sa pinagiman sa spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. May gintanyag kuno nga service vehicle sa imo the moment sa imo sining pagpungko bilang konsihal sa siyudad sa Iloilo, Councilor. Well, bakon Bombo Cham, sa aton nga spokesperson ni sa aton nga City Mayor's Office, pwede niya mahambal kung saan ko kag diin niya inigin tanyag kay usa pagkadumdum ko wala gid ini natabo nga abi man mang hindi ako. And second of all, dahil mo kung tutuod nga nagtanyag sila, tani ipaagi nila sa papeles. Kaya ang city government, hindi man na do karinderya lang pagkitain nyo, mayara to sa lakyan, gusto mo. I've never received any formal communication that they have offered the vehicle. And amo man na gani nga sa tanan nga councilors, ako lang niya ang wala vehicle. And sa aton to nga pag sa Sunday, wala gid ako nagduduwa nga mag-announce man or pabalo nga ako to ang nagamit kay wala ako ya may ginatago. Sa amo tong adlaw, damo kita nga schedule nga consultation sa barangay. Ito happened nga may gamay nga libre nga oras, hindi man ko nga bilog nga adlaw gid ako sa mall. Nag-agi lang ko to siguro mga maybe less than an hour just to buy additional supplies. And nag-gusto na naman ako sa next kong schedule. Makita man na sa tanan nga social media post ko. So, bali ang sistema karon is that nga ginapanginwala mo nga der may kahigayunan nga gin-offer sa imo whether verbal or documented but silingon nga wala gin iya, Councilor Shin. Well, yes, of course, Bombo Cham, because I've never remembered nga nag-offer sila or sila sa akon sang salakyan, maski gani nagsulat ako formal letter just to request for a laptop and a printer sang nagpungko gid ako. They have denied such request for the reason kuno nga wala sang availability. Ginhambal ko pa na sa session nga we are a highly urbanized city, tapos ang isa ka councilor denied sang isa ka computer kag sang isa ka printer kay wala ko no sang stock. Ginaintindi man naton kag balanta man, it's very obvious nga hindi para sa akon, it's very obvious to everybody nga hindi amo naka-fair ang administration halin sang pagpungko ko since day one. So since day one, amo na yang nabatyagan mo kag ang mga action towards you sa city government, amo na imo sining paghangop, Councilor? Yes, actually, Bombo Cham, mas gani kay kiss I mean to let be real and real talk na lang. Mas gani may ara lang magpa-picture sa akon or may magsapak sa akon nga gaobra draman kaupod ko, ginapatawag sila dayon. So, para sa akon, let's just be fair and hindi ni siya isolated case because as I know, a lot of the councilors and a lot of the officials also use their vehicles during Saturday and Sunday, lalo na bala mo naman ang kontihal. Hindi lang yan Monday to Friday, kundi basta as long as kakilanlan kasi ang tao maskin ka agahon, you have to be there. Pakita mo gid dapat nga ara ka para sa pumuluyo naton. So ang akon, it was a normal day, nagkadto ako sa schedules ko and pero okay man sa akon nga may namangkot because it's the opportunity para sa akon nga maklarify ko man ang side nga wala sila dapat to worry because ginagamit ni naton officially. Ano karon ang imo sini nga ginasakyan kung magkanto ikaw in the spirit of public service abi kinahanglanon ang imo sini nga panerbisyo bilang isa ka member sa nga City Council. Anong ginasakyan nimo, Councilor Shin? Kiti way ka man sa nga government service vehicle? Actually, Bombo Cham, I use my own car. Amo nang ginagamit ko galing kay na timingan lang gid because damo bala ang pangayo sa aton sang support para sa balik eskwela program naton. That is why nga medyo nagdamo man ang supplies nga ginabakal. At that time actually sa GT Mall additional naman lang ato and again naglibot ako sa pila ka barangay. So ang normal days ang salakyan ko gid ang ginagamit ko and to make it clear,
naghulam lang ako sang salakyan kay VM, gingaan niya man ako sang ginusuan niya ko sang order nga to ano kay because partner kami sa project. Balaan mo man nga wala ako committee, tiyang akon as much as possible, as much as we could help, gabuligid kita sa mga estudyante. Ining butang karon sa imo sa limelight, Councilor Mabilog, ma'am, anong imo siniya nga pananawan? Well, I think this is a good sign that the citizens, are already, ginabantayan na with all the issues that may ara kita subong in the Philippines and in the city, nami na agabantay ang aton nga mga citizens. And again, amo na nga isog man kita or very confident kita nga magsabat, kay again, wala ko ginlagaw kundi gingamit. And ang akon man lang nga ginapangayo is fairness siguro, nga when they call me out, I've never heard the office of the city mayor address the issue also about one service vehicle used by another office. So ako, I don't know kung single out gid ako nila, but then again, I'm very confident nga open book ako kung gusto ko nila imbestigaran or ano. Amo pa natanim mamangkot ko sunod sa imo kung anong imo sini nga mahambal kay may ara man sang mga laragway nga nakitaan kita sa social media nga nakapark ang service vehicle sa Liga ng mga Barangay sa isa ka bag-o bukas nga kapihan sa C1 Road. And gina-try man namon nga malabot ang linya din ni Liga ng mga Barangay Presidenta Irene Ong kung anong plastada, but unavailable siya. Pero from your end, anong imo sinabi nga maduga nga matugda, Councilor? Yes. So actually, sa akong Bombod Sam, I would just like to clarify also the rata. Ang rata, ginabuhinan na siya kung may ara sang assigned service vehicle sa imo. Yes. That is why that I received the full rata that I have because wala siyang assigned na service vehicle sa akon. And kung mag-istorya ka rata, it's a transportation allowance mo. Ang paggamit ko sa salakyan sang Sunday, ako yan nagpagasolina, gamit ang rata ko. And to be fair to everyone, for the spirit of transparency, tani ilang taon taman ang tanan nga government officials nga may ara sang rata. Because balaan ko sila yan may service vehicle kung ginabunan man. Sa beginning, of course, sa aton man nga sa aton nga local chief executive. Ti may plano bala ikaw nga idalon ini sa City Council, ining may kantanan sa paghusisa sa representation and transportation allowance sa Councilor? Well, sa akong Bombot Sam, bako gani, I'll move forward, I'll move back past this this issue, nasabat ko na siya, and dapat kilangan ma-focus kita sa work because subong may ara kami sang ipasar ng ordinansa for third reading, that is the freedom of information. Hindi na ko siguro mag-focus gidya more sa amuni because damo pa kita kilangan buligan, puno gid ang schedules ko subong a week, and we'll move past by this. Ang pinaka-importante sa akon nga naging transparent kita sa pumuluyo. Alright, since nag-explicar ikaw, nagpahayag ikaw sa transparency, if needed abing Councilor Shin, you have to present some receipts or particularly ang receipts sa amo sadto iya nga chimpong nga gimbakalang imong nga staff nga school supplies ma-provide ay ni Councilor Shin? Well, actually, Bombot Sam, to be honest, kasi balaan niyo naman niya straightforward ako. I was also asked the same question earlier. And the time kagapon nga pag-gwa sini sa news outlet, di pa pangita ko dayon. Galing ako daan. Pag nagbakal kaya, tagang keep ko na lang ang wala na namon ginakip ang resibo because this is from my personal money. Okay. No government funds ini. So na siya nadula, na siya ginapapangita ko pa siya, hopefully makita naton. But as of the moment, wala pa di sa akon. Ambal ko gani, maskin sa gasoline, personal money ko to ya. Hindi ka naman siguro na iya siling obligado gid nga ipakita pang resibo kay personal mo to yang kwarta nga gingasto, Councilor. Yes, Bombot Sam. Anyway, para nga maging klaro ang tanan na amo mala ng punto sininamon nga nagpakigangot kami. In fairness man sa imo sini Councilor Shin.
Thank you so much. Bombot Sam, pasalamat gid ko sa tayon nga maklarify ko man ang self ko. And again, bukas lang opisina ko if may arap pagid kamo questions. Madamo gid niya salamat. All right, good afternoon, Councilor. Kag saliwat ta mayong hapon. Deriwavit si Mayong hapon. Yes, Thank you. yes, ma'am. All right, deriwavit si Councilor Shin Mabilog. Any time of the day matawgan mo si Councilor Shin basta kinanglan mo kag hilabi pa nga may mga kasubong sini nga issue. Gasabat na yon sa aton sini nga mga kasimanwa. So panginwala ni Councilor Shin nga ini siya ang gin-oferan sa government service vehicle, no? Ginpa-clarify ko gani verbal, documented, malyang wala gid, no? Ginapa-remind niya pa gani kung anong adlaw kag sa diin nga lugar kay sandig sa madumduman sa nga konsihal ti wala gid, no chance gid or no chance kung wala gid kung hindi man no chance nada sa aton sini karon niya magkasimanwa. Gin brought up niya pa nga bisan na laptop gani kag printer why gid sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Ti amo sina karon sa aton sini magkuturan since na open up ining issue ti luyag man lang naton sang sabat sa aton sini karon niya nga mga kauturan kag looking forward man kita, no, sa aton sini nga mga kauturan nga ti masabat man ang isa man iya ka issue nga kun sa diin ining government service vehicle sa Liga ng mga Barangay ang nakita nga nagapark man sa isa ka kapihan sa distrito isang haro pa na daw kung paviya na. Ang initial information naton na may meeting kuno to ang mga punong barangay. Ang bagan isang kilala ko ti nga dito gid ma-meeting sling ko ma'am sir nga dito gid ma-meeting aw. Ya ti kay bago bukas to sling ko ti kung kapihan man lang napangita, central super na man di kapihan. So mabat man to yun ang isang game pamangkutan ko ti ano mo kay naggabusawak man to ang dingding to sang sentral ang liga to mo na nalikawan gron lay. But anyway, sa aton sini nga mga kabombo kung si Councilor Shin pa move forward kita. Kadamo pa sa nga problema sa nga pungsod Pilipinas or particularly sa nga syudad sa nga Iloilo. Ang punto lamang sinadri Banwa is that sa ngalan sa nga patas sini nga pagwaragwag kag hindi istorya kores-kores. Kag ti siyempre why man kita iya sang tinutuyo sini nga pawayon or may pakalainon sinadiri. Ang punto sa aton sini mga kauturan, no, kwarta sa nga gobyerno kun government service ang aton sini nga ginaistoryahan, ginagamit sa aton sini nga ginapagamit naton, no, sa mga opisyal sa gobyerno ang ginatughong sini nila sa aton sini nga mga kasimanwa bisan pisitas lang may inamutan kita dira kay man ang pundo sa gobyerno nagikan sa taxpayers sa aton sini nga mga kuturan. Ti amo na yang klaro sinadra so mas mayo ba lang nangin patas kita diri sa pagplastar naton sa magtimbang sini nga bahin sa aton sini nga mga taga-palamati. 6 minutos na nakaligad sa takna sini nga or launa diri man sa palatuntunan na Bombo Reports or Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Balik diya sa kagao na injinerao. Anyway, standby sa aton sini nga mga kasimanwa kay check man naton si Limadugay ining follow-up report ni Bombo Creel Amiliasa may kang tanan karon sa sining pagtumod sang lapas sa PNP sa suspect sa pagpatay sa isa ka negosyante. Sandig sa closed circuit na television, dito nakita ang nagsulod kag nagwa ining suspect kag ang motibo madalom kuno nga kakig kay obrero ini siya sang una sining biktima pahalin dito kuno kag nagtanom ini siya sang kakig. Si Police Captain Jimmy Lancuesta ginpanawagan man nga magsungka na ang suspitsado. Check na to ng balita kaupod sa kay Bombo Creel Miliasa sa sining pagpahayag, pagdiga, pagplastar sa investigasyon sa lapas sa PNP sa nasambitan sining krimen. Bombo Creel sa report, please go ahead.
Bamutsamp ginakuga, ginkuyod, ka ginlasak-lasak sang sospek ang ining biktima nga negosyante nga isa ka senior citizen nga nasapuan patay sa iya sulod mismo nga balay sa Aledesco Village sa distrito sang La Paz sa kahapon nga adlaw diri Bombochamp. Ginkilala diri ang suspect kay Jerry Monohan Lima o kon si alias sa Pablo. Legal ang ini nga edad no kaga nagapuyo ini siya temporaryo diri sa may barangay Gorhaman, Leganes apang residente gid ini siya sang barangay na Husan, Mambusaw, Capiz. Nakapangasawa lang kuno ini siya diri sa may Banwa sang Leganes rason nga diri ini siya puli-puli. Samtang ang atong diri nga biktima ginkilala kay Virginia Inayana Halcedo, 89 years old ini siya kag residente gid sang Ledesco Village sa barangay Tabuk Suba, La Paz. Nagagwa diri sa investigasyon sa mga kapulisan kag base man sa bulig sang CCTV footage nga nakuha nga ginakuga sang ini nga suspect ang biktima halin sa pertahan sang ilang nga balay kag ginguyod ini pakadto sa may kusina nga bahin kag sang do naga pangluya na kanong ining biktima no nga nagabatang na diri sa may salog ginlasak-lasak pa o kung gintapak-tapak pa sang ini nga suspect ang biktima sang wala na ini ko baga nagahula kay tinahina na diri ang biktima gindara niya ini sa sulod sang iya nga kwarto kung sa diin na sapuan no ang ini nga biktima kanti wala na diri nakahibalo pa ang aton nga kapulisan kung ano pa ang ginobra sang ining suspect bangod nga wala na sang CCTV footage sa sulod sang kwarto sang ining senior citizen. Kasi nahibaloan diri no nga base man sa timestamp sang CCTV footage nagasulod ang ining suspect sa balay sang biktima alas 8:05 sang aga sang Domingo sang adlaw sang Domingo Mayo 24. Makita sa may CCTV footage nga mismo ang biktima ang nagbukas diri sang gate kag nagpasulod sa suspect kay base man diri sa interview naton kay Police Captain Hemel Acuesta ang hepe sang ICPS2 iya diri ginpahayag nga wala man kuno nagapasulod sang iban nga tawo ang biktima sa ila diri nga balay apang bangod nga kilala niya ang ining suspect rason nga anay ini siya nga trabahante apang ginpahalin ini siya no sa nga biktima sang nagatrabaho ini siya before sa ilang nga duta sa may Banwa sang Leganes. Kaya mo ina ang rason nga wala nagduha-duha diri ang biktima nga pasudlod ang ini nga suspect sa iyaman diri nga balay. Kag base man sa investigasyon sang ICPS2 kada diri man sa bulig sang hinablo sa nga biktima nahibaluan nga ang tuyo kuno sang ini nga suspect sa pagkadto sa balay sang biktima amo ang magtransaksyon sang mga construction materials kay tuyo niya kuno ini magkumpra o magbakal diri sa mga tamburong para sa pahimuon niya kuno diri nga wala lang natungod kung ano ang iya ipaubra but then transaction ini sa biktima nga senior citizen nga tuyo niya nga magbakal sa mga construction materials kaya inahibaluan aside sa mga kadutaan kaga mga other diri nga business isa sa mga businessman sa ining pamilya ka biktima amo ang construction mga materials no Bombochamp may ari ini sila sa mga construction shops sa may bahin sang Bituon Haro. So diri ginpakayagan ni Police Captain Acuesta nga sa adlaw sang krimen no nagtawag pa diri ang suspect or gintagwan sang biktima ang iya diri nga hinablos para pa istorya diri sa suspect bangod nga sa nagatransaksyon no sang ining mga materyales nga iya nga baklon apang alas 8:39 sang aga same man nga adlaw no Domingo May 24 didto na nakita sa may CCTV footage nga ginkuga sang ining suspect ang biktima kag didto naging guyod asa nga natabo ang ini nga krimen kag base diri sa aton nga mga kapulisan mismo ang bata sang biktima nga yara sa may US no nagatrabaho ini siya bilang nurse ang nakakita pa sang ining CCTV footage dili yan gintagwan ang iya diri nga hinablos para i-check ang iya nga nanay kay amo na nga wala na diri kuno nakasabat sa mga contacts ang iya nga bata kag didto na nasaktuan alas 11 pa
sang gab-i man bombod at siyam kagtiging klaro diri sa aton nga kapulisan no, nga May 24 na sapuan ang biktima alas 11 sang kagag-ihon. Kagtiging pahayag man diri ni Police Captain Acuesta kung nakita ko no ining biktima same nga aga bala ka no bombod siyang posible nga ti basi buhi pa ini siya. But then given nga ti ka lawig sang oras bago ini siya nasapuan kada ba posible man no sa mga marka nga nakita diri sa iya nga liog naduraan ini sang pagginhawa rason man sang iya diri nga kamatayon but then wala diri man nakita ang aton nga kapulisan nga mga dugo or other abi nga pila sa lawas ang biktima kag posible lang gid sa pagkakuga no ang ining iya nga kamatayon kag diri man base man sa ila pagi diri nga investigasyon no aside sa pagpatay diri sa biktima na kita pa sa CCTV footage nga ginkuha sang suspect diri ang kwarta nga yara sa bag sang biktima as well as man ang relo sini kag posible nga iban pagid nga gamit kay nagsulod pa ini siya sa may kwarto sang biktima kag amo na nga pagkagwa niya pag makita man sa CCTV footage nga pagwa niya sa balay may ara na ini siya sang bitbit nga baga. So muna ang nagagwa diri nga investigasyon sang kapulisan no kay tinahibaluan nga sang adlaw sang natabo ang ining krimen nagaisahanon ang biktima kay na-timingan man kuno nga amo ini ang adlaw sang day off sang timbang sang ining biktima but then wala man diri kuno gina-involve sang kapulisan ang ining timbang kay wala ini sila sang relasyon o connection diri sa suspect and sa bahin man sa mga suspect o sa suspect mo siya wala pa gihapon diri nga nakita no or tunton sa aton kapulisan ang ining si Jerry. Si Jerry ang iya diri nga pangalan Jerry Lima wala pa ini siya natunton sa aton nga kapulisan last kuno nga nakita dire kaga sa pag-backtrack man sa aton nga kapulisan amo ang nagkadto pa siya sa balay nila sa may Leganes kaga hugot diri ang pagpati man nila o kon ebidensya bangod ang t-shirt nga ginsuk-suk niya nga makita sa CCTV footage ang nakit-an man sa sulod sini sa balay sa may bahin sang Leganes amo na ang rason nga nagapadayon sa gihapon diri ang pagpangita sa aton nga mga kapulisan diri sa suspect nga nagpatay sa negosyante sa isa ka senior citizen. So yari pabati na ton diri ang nag-interview sa nga Bombo Radio kay Police Captain Himela Cuesta ang hepe sang ICPS2. Kilala naman nato na ang suspect. Ginahulat na lang naton ang report sang Toko. Tapos naka-request naman kita sang autopsy sang victim. Kumplituhon na lang gid naton kag ginahulat naton ang present siyempre sang family ang iya gid nga duha ka bilog na bata kay sila gid ang dominante nga kinahanglan naton para maka-file kita sang kaso with regards sa suspect. Pero as of now ginaano pa naton tuloy man gihapon ang manhunt operation naton sa suspect kag kuno nali makita na ni kung din man siya blood, pwede pa gid siya mag-surrender sa ginhimog niya nga krimen. Kaya ang suspect naton dire amo si Jerry Monahan Lima alias Pablo. Former worker siya sang biktima. Dito ni sila gapuyo sa may barangay Gihaman sa Liganis, Iloilo. Kay dira ang property sang tigulang mo do medyo malapad dira ang property sang tigulang. Dira lang malapit man ang ang pamilya ni sang lalaki. Dira ang iya nga duha ka bata kag ang iya mga ugangan ara ka tiner pero bulaganay na sila sang misis niya. Pero syempre ara dira ang bata niya kasi dira man siya gapuli. Pero ang exact address gid ni sila kun din nagapuli isa Nahusan Mambusaw Kapis. Taga Nahusan Mambusaw Kapis din sila. Kaya nga aton diri nga biktima amo si Virginia Inayan Hazeldo. 89 years old siya kag widow kag residente sa Disco Village sa Tabok Tuba sa La Paz. Based sa CCTV camera 8:05 ara dito ang suspect. Sang aga sang 24 Domingo nga adlaw. So ara ko na sulod ang suspect kay accordingly matransact na siya sang kay may mga business niya ang family sang mga gravel, mga tamburong ang sina.
kay mapadeliver ko din ang suspect kani sa sang tamburong nga iya nga ipa-deliver sa may tikod niya kuno ipa-deliver. So naistorya pa gani sang hinablos ang suspect kay pa-istorya sang tigulang nga ma-order ko no siya sang tamburong para ipa-deliver sa tikod, pero hindi kilala sang hinablos kung sino atong transact sa iya sa tamburong. Amo na lang to nabalaan nga sa CCTV nga alas 8 sa aga nakasulod ang suspect dito sa sa may balay sang tigulang. Pero accordingly wala man siya kapasulod kundi nakilala. Kay kilala gani niya amo tag in 13 naging pasulod. So ang mga krimen natabok gid sang mga 8:39 PM kay 11:30 PM reported diri mo. Kay wala na pa nakita sang bata na review sa CCTV regarding sa iyang tabok siyang nanay. So ang pag-way sa himo sang krimen do gin gin grab sa liog, gin sipit sa liog, kag ginyod pakadto dito sa may kitchen nga way, kay yung kitchen nga way nga dito ang kitchen, dito katubang ang room sang tigulang. Kag makita mo pa dito sa CCTV nga nung lapag na ang tigulang sa salog dito sa may atubang sang kwarto niya, dugin tapak-tapakan niya pa ang tigulang. So sang wala na sang animo ang tigulang, ginyod na pagit kag gindala dito sa room sa sulod sang kwarto. So wala na takabalo kung ano pa ginaging paghimo niya dito sa sulod sang sang kwarto sang tigulang, pero initial nga investigasyon nga tuwa nga may injury ang ang liog sang tigulang, amo na siguro ang cause sang iyang pagkamatay. So makita man sa CCTV nga ginpanguha niya ang mga cash pero wala ka balo kung pila ang amount sang cash nga nabutang dito. Kag relo sang tigulang makita man niya ginkuha niya kag sulod sa iyang bulsa. Additional background sa suspect, bago lang man siya kagawa sa presuhan sa kaso nga gambling. I believe sa Liganes. Ang last nga nakita dito sa may sa Liganes kit siyempre kung dira siya temporaryo nagabuyo kay dito ga ang mga ang mga bata na. Asawa yung pero abroad ang iyang asawa. Kag nakita man dito sa area hindi gamit nga bayong kung pagsulod dito sa balay. Dito nakita man sa barangay sa Yaman. Ang makita ang doktor may lamat nga something nga do makita mo sa liog niya. Pilater or lago? Do may kurit something sa liog. Pero wala dugo. Wala dugo. Yes, we requested the autopsy. Wala na lang takot sa nila ma-examine kasi sa nila matakot. Sir, may location nakita sang suspect sa kung din siya ang bahay siya. Amo pag ang ginaano determine kay duha na kagabi nga pinuluan na aton para makita siya. Mabudlay gid man pangitaon ang panagot. Ang naka-discover gid ang iya nga hinablos. Kay ang bata sa tigulang dito sa Sagwa sa abroad sa US nagkontak nga ang nanay niya ginsulod through CCTV nakita kay ang bata niya amo nang may control, may hawak sang CCTV dito. Bata niya nga nurse sa US ang lalaki. Pero most of the time, may upod na siya or nag-aisahan lang din? Yes, most of the time may upod siya. Nagkataon lang gid nga ang iyang katulong or kabulig sa balay nag-day off during that time kung Domingo nga adlaw. So is there a chance or possibility na may connection ang timbang nga nag-day off? Wala man iti amo na iya nga mga time of day off niya mo. Kay wala man ganta, hindi ta establish nga connected ang katulong. Dugang padari mo champ ni Pulisa Captain ako sa nga ang ginalantaw diri nga motibo sa nga krimen amo ang rabirino o kung pagpanakaw kag ti isa pagibili ka ginalantaw man nga ang gulo amo ang personal grudge kay ti ginpahalin ini siya sa trabaho but wala pa diri abi na nahibaluan kung pira na bala ka bulan or tuig after ini siya ginapahalin kag tingin mo niya ining krimen
kay wala pa sang makuha nga impormasyon ang ining aton nga kapulisan kay given nga ang bata sang ining biktima yara sa US no kagati ang mga other nga information hindi pa diri makahatag man ang pamilya sang ining biktima. And ginpahayag man ni Pulisa Captain na Acuesta nga ti posible lulunggid no sa illegal nga gambling ang ini suspect no rason nga nagtulod sa iya diri sa pagpanakaw kiti base man diri sa iya nga ginpahayag nakapreso na ini siya in bag-o lang gid nakagwa subong lang gid kanu nga tuig siya nakagwa kagagin himo niya ang ini nga krimen. Kaya posible man kuno diri nga base naga-engage sa illegal nga droga ang ini nga suspect rason man nga ginhimo niya no ang ini nga klase sang krimen sa isa ka senior citizen. So yari pa bati naton liwat ang naging kabahin sang pahayag ni Police Captain Acuesta. Yes, robbery. Kag personal grudge man siguro kay isa sa maging rason ginpahalin sa dati sa iyang ginatalaog mga property sang pamilya sa Tigulang. Wala na kabalo kung ano nga iyagid nga tuig din pahalin sa dira sa iyang ginaobra kag kita naman makwangkot kay patay naman ang biktima. Pero consider ka nga revenge pag umalos man kay at the same time naging pahalin sa balasay aside from robbery. Yes, isa pa gid na sa mga anggulo man nga pwede natin ipasulod pero accordingly isa sa mga motibo gidya nga mag-grab siya kay ang suspect nga daan para nalulong sa mga patugal sa karapatan ng record. Pero may information kita kung ano niya talaga nakawat niya may dako gid pag kinahanglan. Accordingly amo na iyan ang lifestyle siguro kay napangawat na siya. Isa naman sa mga rason nga nabatian nato nga nagapangawat naman siya. Sa preso siya sa gambling, sa nagliwat siya, pagbigal siya gapon, nga basian mo ng gamitan niya sa kwarta? Yes, sigurado kay nga mahimo nila sa Tigulang kung nga nagbago siya. Ano possible yung kaso? Robbery with homicide. Not my business, kaya according sa statement earlier, plan depende pa kita na kung padalman pa kita to. Pero as of now, ang amon nga ginalaaw nga is robbery with homicide kaya nakapag-angot man kami sa mga piskalya natin. Kasi istorya naman namin with regard sa kaso. Sir, since nga nalulong lang suspect sa yung ganito illegal gambling, nakatayong tulang, pati naka-illegal drug ang suspect? Mana mo may possible na nag-illegal drugs siya. Dugang Padre Bongochang ni Police Captain Acuesta no nga sa ining krimen nga iya nga ginobra sa isa ka senior citizen or given nga senior citizen na ining biktima no nga magsungka na lang diri sa aton nga mga kapulisan para man nga ti masabat niya ang obra niya no or ginhimo niya nga krimen sa ining isa ka senior citizen. Kaga mo ginaang ginapanawagan subong man sang aton nga kapulisan amo man sa pamilya sang ining nga suspect nga kung pwede nga magkooperar ini sila sa aton nga kapulisan to make sure nga ti madakpan ang ining nga suspect. Iti base man sa investigasyon nila sa Subong Bombo Chop, ang ining suspect is nagalibot-libot lang kano diri sa sulod sang Iloilo but then naga-coordinate man sila gihapon sa Maya Mambusaw Capi sa Municipal Police Station para ti base mahibaluan no nga ti tuya o kung posible nga nagbalik sa Mambusaw Capi sa ining suspect and amo na ang ginamonitor nila sa Subong. And amo na nga ginadugang diri sa kapulisan naton nga kung pwede nga mag-coordinate diri ang ilaman nga mga pamilya ang pamilya sang suspect para mahatagan sang hustisya ang ini nga isa ka senior citizen nga biktima. So yari luwat ang naging pahayagan ni Police Captain Acuesta. Magguwa ka na sa imo ang kinapanaguan kag atubangon mo ang imo krimen nga ginhimo. Maluoy ka sa ginhimo mo sa Tigulang, makonsensya ka kay Tigulang na hindi pa nagani dapat Tigulang na tagaan mo pa chance nga mag happy kag magpabuhit tani sang masadya. Pero ano ang ginhimo mo sa Tigulang way kag na luoy hindi ma-explain nga ang mahimo mo na sa Tigulang kay dati ka man nga nga trabahador. So sa pamilya man kuno may konsensya ka mo ipasurindiran nyo na ang pamilya mo nyo nga nakahimo sang hindi maayo nga krimen nga
makonsensya ka mo. Mag-ubuligin nyo nga mag-surrender para sabton niya iya gini mo kasala. Nabatian na si Police Captain na Hinela Costa ang Pedri sang ICPSC Bombo Champ. Muna ang kumbaga ang mga information or mga detalye dari base sa investigasyon sa ICPSC sa natabo dari nga pagpatay sa isa ka senior citizen sa bahin sang distrito sang La Paz sa Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Crew Panisalis Neliaza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Krill Miliesa sa suspekti kung sa din ka man subong noy. Surrender ka na lang No, para nga hindi na maglala pa yung sitwasyon kag nag-apilar man kita sa pamilya. No, sining suspitsado kay natumod na siya karon. Why naman siya sang katawayan man sa iya sining kabuhi kay ti bilog sining pangabuhi kun namuning natabo sini banwati panago lang ni panago yang sining obra. Tinagakadapat kin sining mga kuturan naton mangin ni siya tubangon yang ginbuhat yang krimen kun si Captain na Jimel Acuista pang pambalon. Huwag man siya sang kaluoy sa aton sining mga kasimanwa. 38 minutos na nakaligan sa takna sining alaw na pagbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Iloilo 4th District Engineering Office nag-file sa complaint sa Santa Barbara Municipal Police Station batok sa 3 ka mga kawatan. Na-recover ining mga solar lights nga ginapang kawato. Muning balikan ta sa aton sini nga pagpanglagad standby kamo kay aton sini nga patpaton pagkatapos ginamang sa bilaka importante nga mga pahibalo. Oras 38 minutos na kaligad sa takna alaw na. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 24 to 30, 2026. Sa pinakaulihing Sabado sang Mayo, spend it sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiyang banda sa concert at the plaza. Blasting of alas 6 ng gabi sa Mayo 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 31, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, kantero, sapatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer bilib sa inyo. Ano mang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin, you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin, you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balayo opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras. 46 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpakalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Stand by kay check nato ng follow-up report ni Bombo Cyrene Nases.
Ang Iloilo 4th District Engineering Office nag-file sang complaint sa Santa Barbara Municipal Police Station batok sa 3 ka mga kawatano nga na-capture sa closed circuit television nga nagkawat sang solar lights. 23 ka mga solar lights out of pila 229 ang na-recover. Sa aton sini nga mga kasimanwa, i-check naton ang linya ni Bombo Sayrin sa yaman sining dugang nga mga balita kag impormasyon. Standby man kay plastar man naton karon sa aton sining nga mga kauturan, no? Ginakabing fake news. Ginakabing patalang, no? Propaganda. Ining con as nga pag-divulge or pagbuyagyag ni Senator Amy Marcos. Pero kung inyo sininanutaran, may pag-ako sa bahid ni former Senator, former Senate President Tito Soto and Senator Panfilo Ping Lacson sa aton sini nga mga kabumbo. So, sa aton sin makuturan, nagapakita lamang at ining kabilugan abi nga video presentation ang makabig naton nga hindi man sini nga propaganda or total fake news. No, part sini may ara sang kamaturan and igin confirm sang duwa ka mga senador nga indeed may ara sang meeting nga natabo sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Ara na si Bombo Sayrin. Check ta follow-up report ni Bombo Sayrin. Bombo Say, sa report, please go ahead. Nag-file na siyang complaint ang Iloilo City 4th District Engineering Office batang sa mga suspect na nagpangawat ng mga solar street lights sa Barangay Bolong West, Santa Barbara, Iloilo, kahapon Mayo 25. Sa interview sa Bombo Radio kay District Engineer Mario G. Soriano sa Iloilo 4th District Engineering Office, nagpadayon sila sa Santa Barbara Municipal Police Station kahapon agud mag-file sa complaint sa 3 ka suspect nga amo kanday alias Daryl, alias Ridayan, ug alias Nono, at taga Barangay Tubugaw Soil, Santa Barbara, Iloilo. Suno pa sa iya, ipa-verify pa nila ining subong sa Santa Barbara Municipal Police Station ang eksakto nga numero sa nagkaladula nga mga solar street lights. Dugang pa niya, nadulaan na sila sa solar street lights sa pagpakig-angot nila sa Santa Barbara Municipal Police Station na konfirman nila nga ang nasambit ng mga suspect amo man ang nagkuha sa solar street lights sa porsyon malapit sa ila opisina. Pahayag pa niya na palapot na sa ila opisina ang nasambit nga pagpangawat apang walain nila immediate report sa kapulisan tungod ni nadudad sa ang 3 ka mga suspect apisar may na-recover ng mga pila kabilog nga solar street lights. Gintabutsag man niya nga ang gintugyan na niya sa Santa Barbara Municipal Police Station ang pagpasang kaso tungod may complaint naman sila nga ginhatag. Yari pamatian nato ng kabahin sang pahayag ni District Engineer Mario G. Soriano sa Iloilo 4th District Engineering Office. Po kayo ba ng kaso sa mga suspect na kumuha ng mga street light? Actually, nag-file kami ng complaint sa PNP. Now, yung PNP na yung gagawa ng investigation. At the same time, sila yung magpapile ng kaso doon sa mga allegedly nagnakaw ng mga solar light. Kaming na-figure kung ilan yung missing solar lights. Maybe today, request kami sa PNP ng police report. And same manner, ongoing validation, verification kung ilan yung missing na solar lights. Last time, nawalan din kami ng solar lights. According to sa mga PNP, sila yung daw kumuha before, yun daw ang kumuha ng lately. So last time, mga below 18 years old. So sabi ko dun sa PNP, anyway, na-retrieve naman yung
yung ilang piraso na retrieve namin, actually nakuha namin, na-surrender sa amin yung nawalang solar rights. So, hindi na kami nag-file ng kaso doon sa according sa PNP, dalawang magkapatid na ang kumuha, ang nakaw. Sabi ko, minor naman sila. Siguro, let go na lang namin. Anyway, na-retrieve naman namin. Tsaka minor pa. Ngayon, hindi na sila minor. So, nung nag-usap kami ng taga-PNP, file na lang. Papile sila, magpapile ng kaso. Mag-file kami ng complaint sa PNP. So, yun yung arrangement namin sa taga-PNP last week. Nabatian si District Engineer Mayo D. Soriano sa Iloilo 4th District Engineering Office. Alright, so ano itugyan nila sa PNP ang pagpasaka sa kaso? Kay tikon ikaw ang complainant, ikaw na yung mayara na sa full cooperation dapat sa pag-file sa nagakaigo sa nga kaso, bumbo or complaint, bumbo siren. Yes, pagsuno man kay District Engineer Soriano, amo na ang hila agreement sang Santa Barbara Municipal Police Station na tungod na kahatag naman sila sang complaint. So ang mga kapulisan na lang naton ang magapadayon sa investigasyon tungod sa angot sa pagpangawat ng sila streetlight dito sa may barangay Bolong Oeste, Santa Barbara, Iloilo. Pagpadulong man natong kanina sa Santa Barbara Municipal Station, Bambutsam, may na-recover dito nga 23 kabilog ng mga solar streetlights kag sarang 4 sa mga solar battery na nagikan sa barangay Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo. Kag sa pagkabalo man nato nga taga-dira ang nasambit ng mga suspect. Kag suno man sa pahayag dito ni Police Captain Ravi Buseñeres, officer in charge ng Santa Barbara Municipal Police Station, napasakaan na sin kaso ang 2 sa 3 ka suspect Bambutsam sa pagpangawat sa mga solar streetlights sa barangay Bolong Weste, Santa Barbara, Iloilo, tak na alas 3:30 kahapon, Mayo 25. Pagsuno sa iya Bambutsam, mabing kasakaan sang kaso nga theft ang 2 ka magutod na suspect nga kanday alias Adrian kag alias Daryl, apang ang isa wala pa mapasakaan sing kaso ining sa alias Nono tungod hindi pa nila ma-identify kung related siya sa 2 ka magutod. Kagdugang pa niya nasambit ni alias Daryl kag alias Udayan nga bag-o lang nila nakilala si alias Nono nga gilayon na nga nag-upod sa pagpangawat sang solar streetlight mga nagligad nga 2 ka semana Bambutsam. Kag nahibaluan man nga ining 3 ka suspect amo ang nakit-an sa CCTV footage sang barangay Bolong West Santa Barbara, Iloilo nga nagpangawat sang masobra 130 ka mga solar streetlight. Bambutsam. All right. Ini si Bombo Siren Mates, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Salamat gid Bombo Siren sa imo siniyang follow-up report. Imayo ni kay napasakaan sa nagakigo siniyang panumbungo no. Ining 2 ka mga ginatudlo suspitsado sa pagpangawat sa mga solar street lights sa dira sa may area sa Santa Barbara. Para nga ti madudla kag hindi na magpadayon pang ila sining ginabuhat to. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na Bombohana isa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung may ara sang palapaw nga istorya, kung may ara sang fake news, kung may ara sang makabig naton iyang kasubong pang intriga lamang sa statement or sa video presentation ni Senator Amy Marcos sa aton sining mga kabombo, may ara man ini sang unod nga kamaturan, inisandig man iya sa mismo pag-aako sang 2 ka mga senador nga may natabo gin man sini nga pag sinapol nga kaupod ang House Speaker kag pila pa ka mga anay kag current nga mga matagas nga opisyal sa nga pungsod na Pilipinas. Inigin ako banwa sang 2 ka mga senador, Senador Tito Soto and Senator Panfilo Ping Lacson. Kung may mga palapaw kag may mga fake news gidman, pasigin dugang-dugang lang pero ti sa aton sini nga mga kauturan
ining pagsinapol nga dito na istoryahan ang Constitutional Assembly sa aton sini nga mga kabombo, napatod nga nag-exister gimana nasambitan sini nga meeting. Ari bala porsyon sang nasambit sini karon iya nga sesyon kagapon sini nga adlaw. It was mentioned by the distinguished minority leader, and I confirm that I witnessed a portion of their conversation. I think present during that discussion, of course, the minority leader, Speaker Boji D, the Deputy Speaker, I think Hernandez, and the former Secretary of the Senate, Dong Mendoza. Nagkamali po ako ng paso kasi I was about to attend a board meeting in the same area, and nakita ako nung tao ni Senator Soto. So napasok ako, sabi ko, ops, mali pala. Ano bang ginagawa niyo rito? So, ang unang tanong sa akin, tama-tama kasi pag-uusapan namin na kung sakali magkaroon ng charter change, baka pwedeng request ng Speaker of the House kung pwedeng increase yung number of senators to 36 from 24. Ang naging role ko naman doon, kasi tama-tama, ilan ba yung kwarto doon sa Senate building? Sabi ko, 65, kasi yun ang request ni Senator Pimentel at the time. He was also thinking of increasing the number of senators. So, 36 lang kailangan. So, after that, and I confirm na probably, ako yung sinasabi ni Lito Banayo na source. Because immediately or the following Thursday, we used to have this Thursday eating club attended by Lito Banayo, Gringo Hunasan, and several other personalities. Some former senators, former congressmen, incumbent congressmen, sometimes Governor Rudito Albano would be there, ex-Congressman Suplico, and several others. So ako naman, walang wala naman seryoso sa pag-usapan. So I shared, sabi ko, kanina nga pala nung Monday or Tuesday, sabi ko na napapag-usapan na i-increase yung number of senators. So parang kwentuhan lang yon. Kung seryoso yun, hindi ko ikukwento kasi sensitive kung seryoso. And I also confirm the manifestations of several of my colleagues in the minority na never naming napag-usapan yan in as many caucuses that we held or we had in different places. Ang pinag-uusapan po lang namin, Madam President, kung paano natin isasalba yung integridad, yung dignidad, yung reputasyon ng Senado. Wala po kami ibang pag-uusapan na kaya kami magpaplano na mag-take over sa Senate leadership para sa CONAS. Never. I confirm their earlier statements, Madam President. So, kanina nabanggit ni Minority Leader Tito Soto na ang unang press statement ng ating distinguished Senator from Ilocos Norte, kaya raw babaguhin yung age of qualification. Itataas daw from 40 to 50 para ma-disqualify si VP Sara kasi hindi pa siya mag-50 in 2028. Baligtad po ngayon ang sinasabi. At baligtad doon sa katotohanan, dalang narinig ko usapan nila, ibababa yung age ng mga senador. Hindi po si Presidente. Mga senatorial candidates, ibababa from 40 to 35. Nagbiro pa nga ako, ng Presidente, I mean. So there you have it, no? Ang konfirmasyon nagikan sa kay Senator Panfilo Ping Lacson, tikon may amo sinabanwa nga may yara sa pagsalangisag or way nagasanto siniya nga mga impormasyon bangon ban nga na buyagyag na inikaron. Munang isa sa mga makabig naton nga sitwasyon balang ati mayara na sang dugang-dugang, mayara na sang buhin, no, sa mga inistoryahanay. Pero sa amo sining ugada, ano ang klaro? Ano ang klaro nga makita or dapat nga mahangpan sang mga pumuluyo sang pungsod na Pilipinas? Sa kampo sang majority ginbuyagyag nga may plano ang minority. Ang minority gin confirm nga mayara sang meeting nga natabo kag si Senator Panfilo Ping Lacson sa aton sino makabombo, do natabuan lang kuno kag sala ang kwarto nga ginasudlan. But the mere fact nga mayara sa meeting nga na-confirm, no? Tapos may sala-sala na, no? Sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Ang klaro lang dire, ambot kung inyo man sini nga nasiplatan, ang klaro lang dire sa aton sini nga mga kauturan, tagsa-tagsa sa ila mayara sang mga nagakaigo iya nga mga interes.
No, may interes ang piyak nga partido, may interes man ang sa piyak sini nga partido. Pero ano natisyaran ninyo? Why gid sila yasang interes para sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas? Inaiya klaro sa aton sini nga mga kasimanwa. Antes kita magatakop ari pagendo sa aton sini nga mga kauturan, nag-research ako, no? Nag-research ako. Ang mga crocodile bala nagapahuway man or nagakakapoy man, tisandig sa akon sini nga pagpanghusisa ang kalabanan sini nga mga buaya gid nga sapat nga buaya, dali ni makapoy. Pero ang mga crocodile nga kunang ginatumod naton mga tawagan ini, mga yara sa crocodile farm ni Representative Meow Meow, Representative Meow Meow. Ni Representative Kiko Barzaga, ang iban sini nagakakapoy. Ang iban si Way nagakapoy, hilabi pa kung ang pagpamanggaranon sa ila sini kaugalingon ang pagpanggusab sa kabansa nga gobyerno. Pero sa latest vlog ni Congressman Kiko Barzaga, sinyado kapoy ang mga buhaya subungaw. Anong gina-refer nga kapoy nga buhaya kag sa diin naman siya? Kag may kaupod siya! Sino yan ang kaupod niya sini? Arimlao, pakita ta, Engineer John Dave. Welcome back to the Crocodile Farm. Nandito tayo. Ow, ow. Meow, meow. Ow, ow. Meow, meow. Tingnan nyo, ang daming absent ngayon. Mukhang nagpapahinga ang mga buhay sa Crocodile Farm. Rest day nila. Hindi ko alam kung ba't sila napapagod. Wala namang nagtatrabaho dito. But medyo low energy ang crocodiles today. Low energy ang crocodiles today. Werte ako po ni Meow Meow, si Aw Aw. Pero bilib man ako no, sa duwa ni no. Makabig ni siya sa kung sa ano bala, sa kalibut, Animal Kingdom, makabig ni nga prey sang crocodile, ang kuring kagang ito. Kag sila lang niya nga kuring kag ito, ang wala nagaupas. Oh my goodness. Sa Congress lang na. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupon naman sa kay Tita Regine. Isipamod siya, mablang cover, gabilin sa imo sa mananayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 24 to 30, 2026. Sa pinakaulihing Sabado sang Mayo, spend it sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiyang banda sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ng gabi sa Mayo 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 31, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig, agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Good afternoon mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome back. Diri sa kahapon lamang program on a Tuesday, May 26, 2026. And balikan natin ang mga istorya ang ginpadala diri sa aton. Actually, pang isa-isahon na naman naton ang mga news stories nga aton diri nga nabaton para sa inyo. And if ikaw may ara ka man nga gin-prepare dira, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hindi ta na ini pagpadugayon pa, mga kabombo. What happened? Okay. Ano na ato nga ambahanon para sa inyo sa sining hapon. And this is from Ernie John Flores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa'yo. Kaupo ninyo si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin, na ihahayag ang ating mga damdamin. Sa sarap ng dambala, sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, wala na lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una hindi mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, wala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang hindi bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo.
Yun na yun. Sabi ko naman sa iyo, 16 minutes after 2 o'clock, mag-uumpisa kita basa sa ating mga kasaysayan. Masugod kita sa episode ni NB kon haros pa lang. Mahal kong Tita Regine. Mayad kag mainit nga hapon dyan kaninyo tanan, mga buutan nga katapos ang Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo Tita Regine. Mga mapisan nga manunulat sa mga istorya, mga maukod nga nagapamati sa makawiwili nga programa nga ini. Mga abyan, tugutin ninyo ako this Mother's Month a celebration sa pagpaambit sa ginbilin ni nanay ko nga istorya. Kung haros pa lang, aton gid gamiton ang aton kapasidad kung ano ang aton maayo nga himuon para kita may makita sa adlaw nga dia. Kung haros pa lang ang makita ta sa adlaw nga dia, sang tunga gid ang ihulog sa aton alkansiya para may magamit sa sunod adlaw kung kita hindi makaobra. Kung haros pa lang, hindi pagpatunudon ni Rogelio kag ni Dalia ang adlaw, agud matapos nanda ang anda ginaobra. Para kananda nga magtiayon, anda batuan, ang kawadon, paagi sa husto nga pagtrabaho, sa husto nga panahon, kag paggamit sang ila kinitaan, sa husto nga paraan. My late dearest mother had adopted a lesson from her elders not to spend more than what you earn. She knew how to crawl because her blanket was so narrow that could hardly cover her whole being, so that she can have savings for the days to come. Namangkot siya kung nakita taman ang subay, crossing our way and carrying their food during the fair weather. Subay lang dia, pero may husto nga oras sa pagkalit pag-obra kung mayad ang tiyempo. Kag sa pagtupas ang uran, hindi moron sanda makitaan pa. Di, kita, nga mga tao, may kapisan man parehas sa ila. Allow me to leave the answer to that question sa imo. Inyo di huna-hunaa. Ang mga manok gani, makita taman, way pahuway ang anda pagparangahig sang turokon kung mayad ang panahon. Di kita nga mga tao, nagakalit man sa pagtrabaho kung mayad ang tiyempo. Abi pamangkutan ninyo ang inyo kaugalingon. Kung mahimo ran sa mga subay kag mga manok, kita paayhan nga mga tao. Sobra pakaran ang mahimo ta. Makita ta kung ginalantaw naton ang pagbato sa kapigaduhon. Nagaisip nga buwas, may mabakal pa kita sang aton panginahanglanon. Nagaulikid sa pag-eskwela sang aton kabataan para sa anda kaayuhan. That's a big challenge on our part as humans. Kung haros pa lang, kanami gid kung kita tanan, makakaon 3 ka beses sa isa ka adlaw. Makapuyo sa isa ka payag, nga waay nagaturo kung nagauran. Makatapos ang kurso sa kolehiyo ang aton kabataan. Duro kita mahimo. Responsable nga mga ginikanan kung kahibalo kita mag-initiate to do the best we can. Labor is an honor to show to our children as model parents. Hindi nato ni kahuya sa aton kapareho ang pagtrabaho sa uma o kung kampo. Kung mapisan kita, kag aton man i-train ang aton kabataan sa pag-obra, sa pira ka adlaw, kung waayron kita, makahibalo ron sanda mag-obra, nga mabuhi sanda. Isa ka marahalon nga legacy, ikabilin sa maginikanan sa ila kabataan, sa ila pagtaliwan. Akon di atanan nakatunan,
sa akon mahal nga mga ginikanan, especially kay nanay sang buhi pa siya. Do not just give your children the fish, but teach them how to catch fish. Mga matahom nga leksyon, ginbili nila sa amon, para namon sundon kag itudlo, ibilin sa kabataan namon. Excuse me. Sorry for that. Para namon sundon kag itudlo ibilin sa kabataan namon. Waay man sanda malapad nga kalupaan, kapunungan, sinako nga kayamanan, nga ikabilin, kundi ang mga matahom nga virtues. Happy Mother's Day, dearest Nanay in Heaven. Malipayan ikaw nga nagtaliwan sa imo marahalon nga mga ginbilin sa amon nga imo kabataan. Kag amon man ginabilin sa amon mga kabataan kag kaapuhan. Dearest Nanay, we love you so wholeheartedly, tenderly, and eternally throughout our life. Ang aton pagpalangga sa aton kabataan, hindi lang sa paghatag sang ilatanan kinahanglanon, kundi palanggaon manaton sila sa pagtudlo, pag-obra sa balay, kag sa uma. Kung swertehon sa aton pagtinguha nga may matapusan sila nga kurso, makahibalo magtrabaho, halin sa opisina, pakadto sa balay, kag sa uma. All around, nga waay ginapili nga obra. For sure, 100% maantigo sila magtrabaho, nga mabuhi sila independently. Gani sa subong pa lang, grade 5 ko nga apo, babae, ginahambalan ko ron, nga tapos na paligo, tingwaan na gid nga makuso-kuso na sa habon ang nagamit na nga face towel kag underwear. Bunlawan sang tubig kag ihalay. Sa subong, kahibalo na siya manilhig, magtigang kag maghugas sa mga pinggan. Amo man ran ang ginhambal ko sa iya mama kaniadto, kag akon subong ginapasubaybayan sang maayo ang iya nga little girl. Hindi lang sa pagtuon sang leksyon, pagdevelop sang maayo nga pamatasan, kundi apil man ang pagtrabaho. Kanami, kay limpyada man siya, ginasunod ang gina-correction sang mama, gina-appreciate naman ang ginatudlo ka na. That in her early age, she's learning now and trying to develop such beautiful virtues and values for herself. She enjoyed swimming and got the first prize sa ilang freestyle competition. Ang hambal na, we love you so much, Mommy, Grandma. Your imperishable guidance, love and care remains and lingers in our hearts and minds forever. Tita Regine, ibalik ta anay ang istorya ni nanay, parte kay Rogelio kag Dalia. Sa una, bago pa sandaging kasal, tama kahirok, kag tama man kaparaaway. Kung haros pa lang biyaan na ni Rogelio si Dalia, hindi malutsan ang baba na. Ala machine gun ang pagburot, nga siya lang ang mabatian. Kung di nagahipos no lang si Rogelio, maskin duro pa ang inughambal na. Nagapanaw tana, bit-bit tubig, irimnon, kag ispading, ibasbas sang hilamon sa uma. Why, ro nagapauli si Rogelio para manyaga. Ay kanami, kay hindi man kabata si Dalia, magkaon nga siya lang isa. Iya manibutang sa basket, dalon ang linuto niya nga panyaga sa uma, para sa ruhan nanda nga duha. Hambal pa sa mga paki-alamero, kag paki-alamera, nga kaano-ano man ang duha maglalisay anay, kag mag-honeymoon sa uma. How sweet naman sila upod pa uli sa hapon sa ilabalay. Dako gid Tita Regine ang kabalaka ni Dalia, kun basi gutomon si Rogelio sa pagtrabaho sa ila uma. Iya naman ulu-uluhan, durudapulayon, kag hibi-hibian, nga hindi na siya magliwan. Didto, pagin pautwas ni Rogelio, ang itanan nga hibubunot, kag ginwarningan si Dalia, nga kung hindi man ang kita magkaintindihan ay,
Mayo pa nga magbulagay na lang kita. Sangsa magpadayon imaw puyo nga do kuring kag ido. Magparayo ako nga hindi mo ron makita para malinong ang imo pagpuyo. Kakulang na malang sa ato ng pagkamsanay, pagsinumbagay. Pero hasta gidiin ang kapasidad mo, puwersa mo nga ikabato sa kusog ko. Dalia, my love, kung mahal mo ako, pamatud-i di liwata kung mahimo. Ang pagdaog-daog mo sa akon, maskin sa baba lang, kay basi malipat ako, kag mapatupan kita, mabudlay na. Dili kita gipangasawa, nga himuon battered wife. Ano kuno kung maubos ron ang akon pasensya? Ano kuno kung puno na ang akon gantangan, kag karison di Makaluluoy kagid lang kung masakit kita. Karon ang feedback sang tawo, ako na ang maldito magkastigo sang asawa. Palangga kita. Ikaw ang ginpili ko nga pakaslan instead kay Myra. Sa pagtuo nga buutan ka. Mahal mo ako at mahal rin kita. Karon, amugali ikaw ka di Hindi pag-abusari. Ang ay tupo nga pagpalangga ko sa imo. Way ka na mga tao makita pa nga labaw ang kaayo sa kinaiya ko. Huna-huna asang maayo, kag paalintunon ang akon subong ginaistorya sa imo. Te man, samal man ang diretso pinalidad nga hambal ni Rogelio. Samal na gin. Daw bugas nga hinuruman ang baba ni Dalia nga nagaburot lang. Way, gid siya nagasabat-sabat. Sige dulang kahibi kag magpangayo sang pasaylo. Waay gid tana ginulu-uluhan ni Rogelio. Maskin daw malupok man ang iya dughan sa masakit nga paghiribion sang iya asawa, pero iya gid ginpunggan para hindi na siya pag-abusaran. Amo lang to, Tita Regine, ang ginhalinan nga naghinay-hinay, reforma si Dalia. Hindi na siya masyado kaparahambal. Mataas na ang irespeto kay Rogelio, kag unong gid siya sa mga trabaho sa tuyo nga ilabatuan ang kawadon para sa ila kaayuhan kag kalipayan sang pamilya. Kinhimo nila ang tanan nga makaipon sang ila kinabudlayan para sa ila kabataan. Si Dalia, nahimo nga huwaran nga asawa and a loving and caring mother of their children. Just imagine, maski nagadala na sang subang nila nga bata si Dalia, nagabulig pa trabaho kay Rogelio sa uma. Hence, another good advice sang huwaran nga bana ang nabatian ni Dalia. Love, please, ayaw palabi ka obra. Please take good care of yourself. Halungi ang anak ta. Ang anak nga imo ginadala, hindi kaayo magpakapoy-kapoy. Uro exercise lang ginagmay, kag magkaon sang rich food, green, leafy vegetables, and fresh fruits. That our baby will be in good health. Dalia's eyes blurred with tears, so ay paghupas nga pagpalangga ni Rogelio sa iya. Sa luyusin na tanan, dako gid ang iya nga pagpasalamat sa aton mahal nga Dios, nga ang paghinang panay, pagminahalay, pagbinuligay, nga nagpabilin sa ila panimalay, importante nga hiyas, gabayan sa ila malipayon nga pagupdanay. In short, nanganak sila 5, 3 ka lalaki kag 2 ka babae. 3 years ang interval. Ang subang lalaki nakatapos sa marine engineering. Ang ika-2 lalaki man nakatapos sa agriculture. Ang ika-3 lalaki gihapon nakatapos sa teaching, PE and sports. Ang ika-4 babae, ginbuligan nila 3 pa eskwela sa pharmacy, kagang agot babae. Ila pagid ginbuligan makatapos sa medicine. Kagkaisa sila mag-put up sa ila pamilya. That's my reflection on Mother's Month celebration. Congratulations and Happy Mother's Month, Dalia, sa tanan nga mga nanay nga nagapamati subong, kag sa imo man, Tita Regine.
Mahimo ko idugang bilang pabatsyag sa mga kabataan ang pag-antos ng isa ka iloy para sa ila kaayuhan. Ang mahal ko nga nanay, nag-antos sa siyam ka bulan, pagkarga sa iya tiyan, kundiin siya makadto nga lugar, nagaluhod, nagalubid sa iya nga pagpasakit. Pagpaabot sang husto nga tion, nga makagwa na ikaw nga lapsag sa iya taguangkan. Ang mainantuson ko nga nanay, nagahibi, ginapamahulay sa pagpanikasog pagbuna, mapakatawo ikaw nga bata sa tiyan niya. Agod ikaw makakita sang matahom kag masanag nga kalibutan kun mahilway na siya sa iya inunlan. Ang mapinalanggaon ko nga nanay, puwerte kabudlay magpanganak, pero sa kaluoy ni Lord, pagbulig sa paltera, kag si tatay, nga waay nagahalin sa luyo niya sa pagpangamuyo. Pagsuporta, agud mahatagan siya kusog kag kaisog, nga malampuwasan ang pagpanganak niya. Halin sa paggabunag, umpisa na ang pagbatiti isang nanay, pag-atipan, pulaw bugtaw, ang ginaadtosan hasta nga magdako sa 7 ka tuig, makasulod sa eskwelahan, matapos ang grade 6, matapos ang high school, matapos ang kolehiyo, agud hasta nga makakita sang trabaho, kag mag-put up na sila sang ilang pamilya. Well, kung naton isipon, 20 years matapos ang bata ang bachelor degree, kag maabot sa 25 years or 26 years ang medicine, abogasiya, and doctoral degrees. Mga classmates, try to count the number of years ang pag-struggle, pagpangabudlay, kag ang pagpatapos sa mga ginikanan sang ilang mga anak sa kolehiyo. Kag ano ang baylo? Ang pagdayaw, pagmahal, pagrespeto, pagdumdum sa ila sa buhi pa, pagpangamuyo sa kapatawaran sa ilang mga kasalanan kung tuyaron sanda sa pihak nga kalibutan. Pagpasalamat sing dako sa aton mahal nga Diyos, being a part of what we are. Kunway sanda nga instrumento paagi sa pagtuga sa aton sang Diyos sa kalibutan, we're nothing. So, let our unfading love for them reign in our hearts forever. Thanks gid tita sa imo pagbasa sa ining istorya. Yawat na lang, may nakutlo man nga leksyon ang aton kauturan sa kahanginan. Long live KLP, kagitatanan sa amo nga kalingawan. May you and your family be blessed every day and the many days ahead. Always, in B, sang Iloilo Province. Ang pagbatiti sa isa ka nanay sa iya nga bata is hindi matungkad. Waay nagatapos sa pagpadako lang sa iya, kundi nga wala nagatapos sa pagpulaw bugtaw. Samtang ini siya bata pa, kundi it continues. Ang iya nga paggabay, ang iya nga paggiya sa mga kabataan continuous. Even hasta sa mga apo na siya, kag ang mga apo naman, ang the next generation, nga iya naman sa gihapon, nga gabayan, iya naman, nga ibatitiun, iya naman, nga palanggaon, kag iya naman, nga tatapon. So, ang greatness ng isa ka mother, hindi gid matungkad. And they say, ang motherhood, wala sang retirement, hindi ka man pwede ka leave, hindi ka man ka absent, even though wala man inisang pay. But the goodness of the heart sang isa ka mother nag-uumapaw sa pagpalangga sa iya nga mga kabataan. That is why ang mga mothers among ginatawag ilaw ng tahanan. And the first person nga tawgon sa isa ka bata, kung nadasma man siya, or napilas man siya, or natipalo man siya, di ba?
Anong unang ginatawag? Nanay, mama, mommy. Well, si Dalia nag-learn gid so much sa iyang husband. Kasi Rogelio, amo inaang kanamion if two people have a dialogue. Maistoryahan, makahambal ang isa, makapamati ang isa, makasabat ang isa, kag maka-explain man samtang nga ang isa nagapamati. And both persons pwede gid, no? Nga maka-meet halfway so that mas mangin maayo ang relasyon, ang pagsinarayo sa sulod sang panimalay. Ang mga ginikanan, amugid, ang mga huwara, no? The first model sa mga kabataan. So let us be careful kung anong aton ginapakita sa aton nga mga kabataan. Thank you so much sa imo NB for honoring your own mother diri sa kahapon damang program. Alas 2:37, 2:37 ang aton nga oras. Magapanabari kang KLP with more stories para sa inyo. Kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Magtanom sa mga native o kon drought resistant nga mga tanom, kang isang kahoy, bulak o kon bisan hilamon nga natural nga nagatubo sa inyong lugar. Ang mga tanom nga ini ay naka-adapt na sa lokal nga klima, ulan, kagduta, gani hindi na kinahanglan sang tuman kadamo nga tubig, agud bunyagan sila. Ang mga native nga tanom ang mas praktikal kung ipaanggit sa imported o kung high maintenance species. Makakinot ka na sa tubig pang bunyag, mas mapataho mo pa ang palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Ngopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini, balik kita diri sa KLP, alas 2:39 aton nga oras. Buhi naman kita basa sa wala nagakahubas nga mga kasaysayan nga ginapadala diri. Giningne sa Lambunaw. Dear Tita Regine. Good afternoon to all staff, members of this station, DYFM, especially to you and whole family, to all my classmates on air, to all my children, umagad balaye, mga apo, mga in-laws, and mga hinablos. Today is November 14, Friday. May Blue Ribbon Committee hearing naman. So, why ka program? Luya, alawas ko. Hindi lang ako kadumdum. Kung ano nga year ato, Tita Regine, may jeep nga nagabiyahe dya pa Iloilo, vice versa. Ang driver, I can't say nga gwapo o hindi. Basta, 2 flowers in 1 drivers. Aba, kaguno, basta driver, sweet lover. Haha. Bisan hindi gani sweet lover man sa iba nga mga tao. So, ang real o white rose sa balay lang. Ang red rose nga flower, naganegosyo saging sang una. Samtang manerbato ang suking jeep, wow, happy gid sa Red Rose. Pagkahapon,
Gabalik ang driver. Kuno mainom-inom sila kahasband ni Red Rose. Isa to ka bes. Siguro may know-how na ang bana ni Red Rose about sa asawa na kag sa driver. Nagbakal sa Mr. Driver ka green shell. Purpose, ipanumsuman. Di pagkadaha, kag sige na tagay-tagay. Doon nagahuding-huding si Mr. Driver kag asawa na o si Red Rose. Insawa ay nabula ang yahong. Kag isabya sa kay Mr. Driver kag kay Red Rose nga asawa na. Te, nang hilamo sanda nga duha. Dayon, away sanda nga mag-asawa. Hala ka pamuyayaw ang asawa o si Red Rose. Te, nalagyo sa Mr. Driver Kung magpauli ang jeep nga ginadrive ni Mr. Driver, sus, katunog-tunog, gitana ka music na nga two lovely flowers. Meaning ya, kaya ang kaundan ang asawa na si White Flower. Ang isa, kababae, Red Rose. Kay Eddie Peregrina song, Two Lovely Flowers. One is red, the other is white. So gintagaan ko meaning ato. Ang bako sa bana ko, ang ana asawa, white. Si babae nga negosyante, si red. Haha, mayad kagidi mo maghimo theory, no? Pagpila ka adlaw, si Mana binulan. Way kamaan sa Mr. Driver. Nga pagpanaw kabana na, balik sa balay ni Red Rose. Aba, gahuding si Mr. Driver kag Red Rose. Way kamaan, dyan asawa ni Mr. Driver sa dalong, gapamati guro. Waay sanda kapanginlaman, gulpi lang nagsaka ang asawa, nagkinamburigal sanda. Grabe sing gitanay, hambal ko sa bana ko, ta, masulod ka. Base, may tiniruhay karon nga matabo, masalabat ta di. Hambal ka iba. Ano ang sa kay Red Rose nga waay sa asawa na? Kay White Rose. Two lovely flowers. One is red, the other is white. Wondering what would say, should I pick one to stay? Why na makuha si Red kay nagpamanila sa Mr. Driver. Kag sang ulihi, napatay si Mr. Driver tuya. Antes napatay, nag-abat man to asawa na. Naglinong man pangabuhi ni Red Rose kag ana nga bana. Duro man kabataan da. Iban successful man, ang iban bisan high school man lang natapusan nanda. Pero at least bisan ano lang dyan, may obra. Ang iba na nga kabataan nag-deliver kamang ginapang order na bala online. So sa tulad, naglinong na anda nga kabuhi. Ang babae nag-serve sa simbahan kag nadala naman ana nga bana sa pagsimba kung Domingo. Sa tulad, why don sanda it problema, basta kada Domingo gasimba sanda. Sa waay pa ako na disgrasya. Kung kaisa, naga-tricycle lang kami, ginasakop ko sanda plete sa tricycle. Kung waay ako kabataan nga dya. Sa tulad, kung kaisa, kung hindi ako kapadala sa apo ko pa intention, si Red Rose ang ginapadalaan ko. Kita sa September, naguli bata ko nga sa Singapore. Ginbaklan na ako cellphone nga touch screen. Di doon nawili man ako. Sang una pa, nabaklan doon nanda ako. Payway, takan ka sapak. Ginusar ka umagad ko, pay sa tulad, doon nawili man ako. Nambal ka kabataan, ende, doon nanda ako malibak, kay manan ko doon ko nung mag-usar. Hay, hampal ko sa inablos ko nga iba ko dya. Ay, makaaradik man dya. So, some more witty-witty nga istorya. Till then, more power to this program. Saliwat, good day sa tanan. Bye-bye. Ningne, sang lambunaw. Basta driver, sweet lover, gid man. Tuod ni siya. Abe, mga drivers da, pabatiaman ko bes ang inyong bahin.
sang inyong opinion. Kung balatuon, yun man ini, abi pagsulat man, diri sa kahapon lamang program, mga mamang drivers naton dira, nga mga gwapuhon, ti donaandana, no? Kung driver, gani ko, no? Sweet lover, tudgid man, gusto ko mahibaluan, gusto ko mabatian, halin gid sa inyo. Pero kung sweet lover ikaw, kagabalo ka na, no? Committed ka na sa isa, pero sorep-sorep pa ang mata mo to sa iban nga mga flowers. Tibudlay gid, hasta diin gid, no? Insat madakpan, mangyapo na sa ulihi. So, hindi na pagulata nga mabuklan ikaw. Isa na lang, no? Isa na lang ang palanggaa. Ang ara na lang sa imong panimalay. Salamat yun Ning sa Lambunaw, sa ining istorya nga imong gin-share sa amon sa sininga hapon. I'm sure ikaw yan nag-iisang flower sa imong very loving nga husband. Hindi lang because nga hindi siya ya driver, but because loving gid siya sa person and very loyal gid siya and faithful sa imo. So, congratulations! Ngati ikaw, you had a good relationship sa iyong mga husband, and now, ngati wala na siya, pero you're in good hands sa imo naman ng mga kabataan who are very responsible and nag-give back kids sa imo and nag-take care kids sa imo. So, you're one lucky person. Again, salamat yid Ning sang Lambunaw. Magabalik kita. We can still read one more story para sa inyo. Diri gihapon sa kahapon lamang program kaupod si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inaabala nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig, mas ma-absorb sang ugat ang tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde. Well, pahihumunta naman si Lola Amparing, kibuhinan taman ang sang tambak niya man yung mga minadala din ng mga letters, mga kasaysayan. So, ari ang salat ni Lola Amparing. Minamahal kong Tita Regine. Medyo pagod na pagod pa ako sa ngayon, pero sinisikap ko na makasulat ng aking kasaysayan tungkol sa nakaraang 97th birthday ko. Kapangayo, ugid ako pasensya sa mga kaupdanan ko, nga wala ako nakamaimbitaar. Balaan naman ninyo nga medyo mahina ang katawan natin at hindi pwede makalakad ng walang alalay. Kini sorry lang gida sa inyo nga wala naka-attend sa 97th nga birthday ko. Pero sa kaluoy kag blessings ni Lord Jesus,
Madamo man ang naka-attend, kagadamo-damo nga mga birthday gifts ang ako nga nabaton. Ang mahambal ko lang sa subong, nga amo ini ang pinakamasadya kag successful sa tanan ko nga pag-celebrate sang ako nga birthday. Biro ninyo, sinabihan ako ng aking pamangkin, yay paring, may surprise ako sa birthday or may surprise ako nga birthday gift sa imo. Hambal niya. Bugtaw ka buwas sa aga pa, mga 4 o'clock sa kaagahon. Kinakibot ako, no? Ginpukaw ako sang asawa sang hinablos ko. Ngambal niya, mag-ilis ko no ako. Abi ko gani, dalhon nila ako sa simbahan. Mali ang aking akala. 3 beses, nagbalik-balik siya sa akon kung tapos na kuno ako sa akon nga pag-ilis. Tibiro mo, Tita Regine. Nakibot ako nga may mga choir members. Mga kaguro ko, siguro mga 12 or sobra pa, sila, may gitarista pa, tapos nagkanta sila sang happy birthday, may dala sila nga mga lighted candles, kag mga manami nga mga flowers. Tuloy-tuloy ang ilang nga pag-awit at isa-isa sila nga naghalad sa akon sang flower. So tuloy-tuloy ang awit, accompanied ng kuskus ng gitara, tapos may dala pa silang arroz caldo, banana cake, kag iban pa nga pagkaon. Masayang masaya ang puso't damdamin ko at lumuluha ang mga mata ko sa sobrang kasiyahan. Tears of joy. The first time nga ginharanahan ako sa akong nga birthday. Hindi ko gid ini makalimtan ang hitabo nga ini. Ang leader nila, ang best friend kag kumpare ko nga co-teacher ko man sadto. Tama kabuot, kinatagan pa niya ako sang 1,000 pesos. Tapos dita may nag-abot nga mga paryente ko, nga hinablos May dala sila 2 boxes of cake, tapos may fresh roses and orchids. May 300 na panay tig 100 or 3,000 karonino. Nakalakip ng bouquet, 3,000 ang nakadekorar sa kalahating portion ng bouquet. Ang isang pamangkin ko, 3,000 ang nasabit sa bouquet o garland. So, Tita Regine, ikaw lang bahala sang sulat ko nga ini, mga spelling ko, mga salita na aking binabanggit. Alam mo, medyo napagod ako at sobrang kasiyahan. Amo na gani ang balko, amo na ni ang pinakamasadya kag memorable nga celebration sa akong nga birthday. Tub-tub magabi ay may mga nag-aalabutan pa, mga paryente, mga abyan. Tita, malaking papasalamat ko sa puon ng aking panalangin sa kanya. Nasamahan ako sa aking pagdiriwang ng aking 97th na birthday. Nangyari. So tita, buong galak at masayang masaya ako. Natupad ang aking panalangin sa pagbigay ng birthday gift na aking hinihingi. Salamat po. Tita Regine, natutuwa ako at masayang masaya ang puso't damdamin ko sa pagdalo ng mga panauhin ko. Malaki man ang aking pasasalamat kay mahal na mahal kong Mia ng Bingawan sa napakahusay, magaling, sentimental at magaling na kasaysayan na binasa niya sa harapan ng panauhin. Talagang napakagaling, mahusay at sentimental na mga binalaybay mo, Mia. Hanggang kailanman, hindi ko rin ito makakalimutan. Hindi mabubura sa aking puso't damdamin. Palagi kong binabasa at pati ang mga bisita ko, tanan nga nagakaladto diri, baging kuhaan pa nila sa picture sa ilang cellphone. Di nakaabot na to sa amon banwa, diri sa Santa Barbara, sa Amerika, kag sa Germany. So love na love ko kayong lahat dahil sa bombo at pagsusulat ng aking kasaysayan. Nawiwili ako at hindi nag-ulyanin at nagka-Alzheimer's. So love, kisses and prayers, lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, pangamuyuan ta na iya. Kung happy ka gid sa 97th mo, kabay, no? Nga may
iit kita nga pagaselebrahon kag mas masapawan pa ang happiness mo sa 97th birthday mo because you said amo na to ang pinaka most memorable kag pinaka masadyang mga celebration. Ay, who knows? Basi more surprises ang ginahanda sa mga tao nga nagapalangga sa imo. So for the meantime, sige lang ang imo dira nga ginakalingawan kada hapon. Wala ako nagareklamo. Lola ang paring kung ano nakataas sa mga letters mo diri nga aton nga nabaton. Kinapasalamatan ko gid na. Nga every afternoon kita ang imo ginpili nga mangin kaupod samtang ara ikaw dara sa inyo nga panimalay. So salamat gid. May I remind ang aton nga winner si Sally sa Valderrama Antique. Sally, dolayo pa na ang Antique nga imo nga paghalinan na ka pa sa Valderrama. Ma-remind ako sa imo ha. Kadto ka diri sa siningang Sabado. Alas before 2 o'clock sa hapon. Dala ka na lang sa imo nga ID, ginpa-Xerox mo, 2 copies ina, kay ma-interview ako sa imo. Diri sa istasyon sang Bombo. Diri kita sa may Mapa Street, Iloilo City. So hope to see you, Sally, sa Valderrama Antique. Mga kabombo, remind ko man kamo ang inyo mandira, nga luyag man nga ipasakop, luyag man nga i-share, luyag man nga ipautuwas. Kung ano man ang mga nagakpugok dira sa inyo nga tagipuson, ipagawa na ina. Through a story and share diri sa kahapon lamang program, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon pwede gid ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na mga dramas every afternoon nga ginakalingawan nyo man tuyang Ermitanya Provincial Jail kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Siyempre, balikay naman kita tomorrow. Sa gihapon ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.